رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Вай صفات النبي кхачийра вай. ХӀокху баб чу долале вай. Сират юьхьехь кхо, Ахьмад Фарида, Дела реза хуьлда цунна. Цо дӀадоьгӀна хӀокхахь صفات النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية аьлла долийна кхо хӀокхахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен кхолларехь цуьнан куьцаш боху. Хулукъийя аьлча, гӀиллакхаш хир дара уьш, хилкъийя аьлча, цуьнан шен дегӀан куьцаш ду уьш. Дала кхолларехь боху ду иза. Дала ша ма-кхоллара элчан куьцаш ду иза. И сират йолаялале дуьххьара коьрта хӀунда ду иза? Масала, вай дӀаяханчу дарсехь элчан, Ӏалайхиссалам, насаб дийцира вай, тайпа. Тайпа дийцар ву, Дала къаьмнашка, тайпанашка декъна ша шу, шуна вовшийн довзийта. Иза мичара ву, хӀун ду, мила ду. Делахь цу тӀаьхье: «إن أكرمكم عند الله أتقاكم». Делахь шу гӀоле верг Делах кхерарехь чӀогӀа верг ву. Амма Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цул чӀогӀа Делах кхерарехь мила хир вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан цуьнан насаб дийци вай, и хьаьнга виллина ву, и мичара хьавеана ву, цуьнан бух дийцинчул тӀаьхьа. Дала шен сийдолчу Къуръан чохь хестийна ма ву иза, уггаре а дуьнен тӀехь хаза гӀиллакх хилларг, доккха гӀиллакх хилларг сийдолу Мухьаммад ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан вайна цуьнан ахлакъаш чу долале вайна сурт хӀоттархьама, и муха хилла, Дала шен кхолларехь, вай элира дӀаяханчу дарсехь, пайхамарш, Ӏалайхиссалам, царна массарна Делан салам хуьлда. Дала шайн догӀмашкахь а, шайн леларехь а, массо а хӀумангахь массарал гӀоле бина бара уьш. Дала церан кхоллар царна Дала хаза дина дара. Адамаша шайх къехкаш долу хӀума пайхамаршкахь цкъа а хилла дац, хӀунда аьлча оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, даӀват дан дезаш ву иза нахана юкъаваьлла. Цкъаллиг цкъа маъсуминаш бу уьш, пайхамарш. Ларбина боху иза. Ларбина боху ду. Дала шайгара гӀалат далар, хӀинца вай дийнахь массо а къинош до, гӀуллакх дерг доцург олу маттехула, я бӀаьргаца дӀахьожий до, я дегӀан меженца, масала, дуккха къинош ду адамийн. И къиношх Дала уьш ларбина, нах царах ца къахкийтархьама. Хийла стаг Ӏеса лелаш, цо ша волчохь, я нахана массарна а ца хууш, цо къайладеш долу къинош, нахана гучудевлча, цуьнан хӀайбат дӀадер. Амма Дала цаьрга гуччахь, ца гуччахь, шен пайхамарш ларбина оцу къиношха, ледара хӀуманаш, осалам, сийсазам, тӀаккха стагана цхьа дика хетар доцуш долу хӀуманаш. ХӀетта вай сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏаьрбоша юуш йолу цхьа йолу хӀума юуш ца хуьлу цо. ХӀетта кхечаьрга олуш хуьлу цо, пайде ю аьлла цо, цуьнгахь болу пайда бийцина цо, дика ю аьлла, ша юуш ца хуьлу цо цхьа йолу. Масала, моьлкъа санна, моьлкъарчу Ӏаьрбоша дууш хилла, иза шарӀан ца мегаш дац, вай е даа бохург дац, шена ца дезаш дууш ма дац моьлкъарчу. Иза дӀадолу къаьмнаш цхьа хӀума ю, вукхара кхин хӀума ю. ХӀинца вай, уьш цкъа а вай ца диъний дела, вайна уьш жирг ду. Амма уьш даим хьалхарчу баба уьш лелаш волу пустынехь Ӏаш болчарна гӀариб дац иза. ХӀунда аьлча цигахь хӀокху гӀаланаш чохь санна, вай Ӏачу мехкашкахь санна хиш дац, хьалайолуш хӀума яц. Мел ца бийча яа дукха хӀума ю вай долчу. ХьаьжкӀа ю, кӀа ду. ХьаьжкӀаш кӀаш долуш меттиг яц уьш. Царна тӀаккха шайн биъате хьаьжжина, шайн йолчу меттиге хьаьжжина, шайн латтанаш, шайн рельеф хьаьжжина, цара хӀун дан деза? Шайн цигахь йолчу хӀума ю цара. Иза Ӏарбоша мелкъаржи дууш хилла. Ла иштта яа дукха хӀуманаш ма яц царна. Иза аслан элчано, Ӏалайхиссалам, хьарам ца бина царна Ӏарбоша юуш хӀума ю, иза Дала хӀара ца мегий ца аьлла цуьнга, и хӀума яа. Иза я пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьарам ца бина иза. Амма ша цкъа ца диъна цунна иза. Хьадисаш ма ду цигахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, датта а деттина, хаза кечдина, охьа а дехкина. Сахьабаш тӀегулбелла, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьакхаьчча, хьажа, хьажа. Шена ца езаш йолу хӀума элчано, Ӏалайхиссалам, хӀара ца беза суна, хӀара юуш вац, и вохуш ца ву. Шена ца езаш йолу лаам пайхамар, Ӏалайхиссалам, меца вац ша, вист волуш, юуш ца ву цо. ТӀаккха сахьабаш юхабевлла. Царна моьттина иза, яа мегаш яц иза, хӀокхо юуш ца хилча, яа мегаш хир яц иза. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яа мегаш ца хилча, дӀаэр ма дуй иза. Хьулдина Ӏийр вац, элчано, Ӏалайхиссалам, бисмиллахӀ, кулу. Яа, лер цӀе яккхий, бисмиллахӀ, дӀаяа шуна. Ахь ца юу аьлча, хӀан, ша иштта юуш вац. ХӀунда? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, даӀват дуьнене даржа дезаш ду. И мелкъарчий жирга хеташ болу нахе даӀват дӀакхаьчча мелкъа бууш вара иза аьлча, бусулба стагана могуьйтур ду иза? Яъни ца магийтина, кхечара хӀун дийр ду? Делахь Ӏиттарш буьйлур бу, цхьа мелкъарчий диъний, хӀара йиъний бохуш. Иза общий дуьнен тӀехь наха лелош доцуш долу хӀума, и мегаш делахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏаддуьтуш хилла иза. ХӀунда? Цхьанний Ӏоттаре хӀума дитина дац уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «Ва иннака ла Ӏала хулукъин Ӏазим». Дала аьлла цунна, баккъалла ма доккхачу гӀиллакх тӀехь ву хьо. ГӀиллакхаш цунна делла волчу АллахӀа, и массо а бахьана цунна хӀотта а дина, маӀсумин шен элча ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа иза гӀиллакхаш царний вогӀуш волу АллахӀ Дала юха хьакъ долуш хаста а вина, баккъалла ма доккха хаза гӀиллакх ду хьан иза. Уггар хаза гӀиллакхаш хилла цунна. Иза вай Дала Къуръан чу аят ма далийна, шуна шайн сийдолу элчангахь, Ӏалайхиссалату вассалам, усватун хьасана, хаза хир долу тӀаьхьадазар ду, яъни цунах тардала дезаш ду шу. Цундела хӀокху сират юьххьехьа, дуьххьара цуьнан ахлакъаш чу волале, кхидерш цуьнан дийцале, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен куьцехь хилла долу дегӀан куьце, стаге куц хӀоттадайтархьама, масала, вай оха сират юьххьера дарсашкахь дийцира, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сират есарца бен, и вовзарца бен везар вуй нахана, мила ву хууш воцуш волу стаг. Иза, масала, цхьа нах вовшахкхетта, цара шайн пайхамар веза баьхча, уьш вовшахкхетта, сарца ца хилла царна тхуна веза, тхуна веза баьхча, царна цунах лаьцна хууш хӀумма а ца хилча, царна веза аьлла, тӀедиг цхьа бахьана дуй вайн, шахӀид дуй вайн, хӀокхунна и везар ву аьлла. ХӀунда цунах цунна хууш хӀумма дац. Иза кхо доцца билгалдина пайхамар, Ӏалайхиссалам, вай коьрта чохь сурт кхолладалийтархьама, Дала цунна кхоллар муха хаза дина. И сахьабаш, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, цара муха вийцина иза? И Дала цуьнан шен гӀиллакхашкахь, шен маттехь хаза вина а ца Ӏаш, Дала шен дегӀехь муха хаза вина иза, сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела вай, иншааллахӀ, чудуьйр ду, кхо дийцина долуш долу хьадисашкара хьаэцна ду кхо хӀара. ТӀаккха хьовсур ду вай кхидӀа. صفات النبي صلى الله عليه وسلم الخلقية. Сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, куьцаш ду хӀорш, الخلقية, Дала и кхолларехь цуьнгахь долуш ду. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون. Сирлачу басахь вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза вайна юьлчу дегина жилд ду, чкъор цуьнан. Ӏаьржа ца хилла элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏарбой, дукха мехкашка волавелча, Ӏарбой бес-бесара хуьлу, кӀарула Ӏаьржанаш хуьлу, жима Ӏаьржанаш хуьлу, тӀаккха жима сирланаш хуьлу, бес-бесара бу Ӏарбой буй. Амма элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца куц дуьйцуш ду вай, шайна гина волуш волу сахьабаш бохуш дуьйцуш берш. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون. Сирла бос болуш вара элча, Ӏалайхиссалам. أي أبيض مستنير. КӀай волуш нуьре вара иза. Цхьа куьцехь хаза куц ду адамийн. Шу кӀай, бод санна кӀай а вац иза, я Ӏаьржа а вац иза. Ӏади, Я можа вац, можа адам хуьлу. Я цӀарул цӀе вац иза. Яъни, кӀайчу басахь مستنير, сирла волуш, лепаш, яъни, лепаш бохучух вай муха кхета? Цхьа хаза шер босталча хуьлу. Масала, юьхь тӀера чкъор, куьйга тӀера чкъор, кхидерг, цхьа а сакхт доцуш, тӀедарчий доцуш, цхьа а хӀума доцуш, ша ма-дарра шере хилча, иза مستنير хуьлу-кх нуьре. КӀай нуьре вара и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. مائل إلى الحمرة, жимма цӀелле тевжаш волуш. Яъни, хӀума кӀай хилчий хаза ца хуьлу иза баснашкахь. Иза кӀай вара иза. Жимма цӀелле тевжаш вара. ЦӀе бос, иза цо хӀула, живой бос олу-кх вай цхьа, дийна бос хилар ду иза. Элчан, Ӏалайхиссалам, иштта хаза бос хилла цуьнан. واسع الجبين, доккха хьаж дара цуьнан. أدعج العينين, Ӏаьржа бӀаьргаш бара цуьнан. صلى الله عليه وسلم. أدعج العينين ма бахи кхо. ХӀинца кхунна шархь деш вара Ахьмад Фарид. الدعج хӀу ю? شدة سواد العينين, шина бӀаьрг чӀогӀа Ӏаьржалла ю иза, مع سعتهما, шаьшна даккхий хиларца. Баккхий кӀурула Ӏаьржа бӀаьргаш чӀогӀа хаза хуьлуш ду даимна. Яъни чуьра зрачкаш кӀурула Ӏаьржа хилчи, бӀаьргашкахь чӀогӀа хаза хуьлуш куц ду-кх бӀаьргаш. КӀурула Ӏаьржа зрачкаш хуьлуш, гондахь бӀаьрг боккха хилча чӀогӀа хаза хилар куц ду иза. صلى الله عليه وسلم. وقيل, аьлла, أكحل, аьлла. كحل, Ӏаьржа. Жимма коричневый аьлла, иштта аьлла къийла ду. Делахь вай хьаэцнарг сахьихь долчунна тӀетевжича, أدعج العينين, чӀогӀа Ӏаьржа бӀаьргаш бара цуьнан, صلى الله عليه وسلم. Даккхий долуш. أهدب الأشفار, даккхий цӀоцкъамаш дара цуьнан, صلى الله عليه وسلم. Изан хӀокхара асхьабаша оццул стаг чӀогӀа дукха везаш цара хилар тӀегойту, цуьнан хӀора пайхамар, Ӏалайхиссалам, чо цхьаьна багарбеш хилла цара. Дукха везаш хилар ма ду и, даим цуьнан уллехь Ӏаш, цуьнга уьш хьовсар, цара леррина тидам баккхар, оццул элчанца, Ӏалайхиссалам, лерам бара церан, оццул царна дукха везаш вара и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьатта цара хӀинца боху бӀаьргаш чохь, дукха хьолахь хьайн даим вевзаш волу, хӀора ден гуш волу стаг, 10 шарахь вевзаш хилча, тарло-кх наггахь. Цуьнан бӀаьргаш муха бу аьлла, валлахӀи, цара суна можа бу, Ӏаьржа бу, цу чохь коричневый бу, болотный бу, вонехь дина бу, минехь дина, хуур дац цхьаболчарна. Ца хаа тарло иза. Вайша тӀехь ма дац вайн хӀуманаш хаа. Амма асхьабаш хӀара дийцар тӀе хоуьйту вайна, оццул чӀогӀа элча, Ӏалайхиссалам, везара царна, цуьнан ша мел долу куц царна. И вилла сурт дилла хууш, уьш говза хилча, виллал и хуур долуш. Яъни и сурт дилла вайн мегаш дац шарӀан. Оцу тӀехьоьхуш ца боху вай. Яъни бохург ду вайн, оццул чӀогӀа цуьнан сурт дагахь лаьтташ, и дукха везар ду элча, Ӏалайхиссалату вассалам. أهدب الأشفار. ХӀинца иза бӀаьргаш даккхий хилча, кӀурула Ӏаьржий хилча, чуьра зрачок, боккхий бӀаьргаш болуш, даккхий цӀоцкъамаш хилча и бӀаьргаш, субхьаналлахӀ, уггар хаза бӀаьргийн куц ду-кх иза. ХӀокху дуьнен тӀехь уггаре хаза хиллачарах верг ма вуй сийдолу элча, صلى الله عليه وسلم. Муьлхха сахьабичо цуьнан куц далийначун тӀехьа, хьадис тӀехьа гур ду шуна: ولم أر قبله ولا بعده مثله. Цул хьалха я тӀаьхьа, хӀара дуьне мел ду лелла болу нах бу уьш. Цул хьалха и гале, пайхамар, Ӏалайхиссалам, гале хьалха, и гинчул тӀаьхьа и саннарг шайна гина вацара. Оццул тамаш бора цара цунна. Дала елла хазалла, صلى الله عليه وسلم. Хазалла бес-бесара ю. Масала, стаг зудчух тера вогӀуш хаза хуьлу, хуьлий? Яъни, цхьа кӀеда волуш, я цхьа иштта шен кепара. ХӀан-хӀа, элча, Ӏалайхиссалам, стаг санна волуш хаза. Стаг санна бохург ду сан. Тегаршна юккъахь уггар хаза стаг вара иза. Ша мел йолу ружула шегахь йолуш. ХӀинца кхин дӀа цуьнан куьцаш дуьйцучу хенахь сурт хӀотталур ду вайга. И муха хилла хир ву аьлла. صلى الله عليه وسلم، واسع الجبين, доккха хьаж долуш. Доккха боху дац, доккха хьаж долуш. Яъни, меш мелла тӀехьа хилар гойту цо, доккха хьаж хилча. Даккхий бӀаьргаш долуш, деха ресницаш хилча, мел хаза бӀаьргаш бу цуьнан, шен дегӀаца догӀуш куц ду цуьнан. طويل الأشفار, яъни оцу бӀаьрг ресницаш ю, ашфар. Ашфар ша, оцу ресницаш дӀадолалуш йолу чоьхьа, цунах олуш ду Ӏарбоша. Делахь кхузахь цара далийнарг, أهدب الأشفار боху, и цӀоцкъамаш хьол, شمائل المحمدية аьлла, صلى الله عليه وسلم. Жайна ду-кх Тирмизис яздина. Деккъа элчан, Ӏалайхиссалам, хилкъий долу куцаш дуьйцуш дукха деш. Хулукъий дуьйцу цо, дукха деш хилкъий цуьнан дегӀан куцаш дуьйцуш яздина Тирмизичо, рахьимахуллахӀ. Цуьнан шархь тӀехь, цу тӀехь болх беш хьажа со хӀинца, Адабул ашфар аьлла, цӀоцкъамаш аьлла, дуьттур дарий цо, цу тӀехь шархь деш олу иза: طويل الأشفار، يعني ашфар, шаьш лугӀатан Ӏарбоша цӀоцкъамийн чоьхье лору, дӀадолалуш йолу аслу. Делахь лугӀатехь цара лелочу хенахь доккхачу цӀоцкъамах аьлла ду иза. طويل الأشفار, иза аьлла, бӀаьрг цӀоцкъамаш даккхий дара цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. مفلج الأسنان, хийра нийса цергаш яра цуьнан. Хийра бохург ду, юкъахь хийронаш йолуш бохург дац. ТӀекӀале йиллина йоцуш, гомичу оме йоцуш, нисъян езаш йоцуш, хьекха езаш йоцуш, жовхӀарш санна цхьатерра багахь нийса цергаш яра цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كث اللحية, чӀогӀа юкъа маж яра цуьнан. Оцо гойту вайна цуьнан юьхь тӀехь йолу хазалла. Стегаршкахь уггар хазалла цуьнан хилар, كثة اللحية. Касса маца олуш ду? Юкъо хилча олуш ду иза, маж. تملأ صدره, цуьнан накха буьззина. Иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ваххийша, накха буьззина боху, накха хӀоккхул ма буй. ХӀоккхул йоцу ца хилла, сайниг санна йоцу ца хилла, я хедийна ца хилла цуьнан, я декоративный маж ца хилла цуьнан, нисйина цхьа иштта, буху лезаш, хӀокхуш цхьа ца хилла цхьа, иштта цхьа кечйоккхуш. Иштта ца хилла цуьнан. على الطول. كث اللحية تملأ صدره. Иза гайта охьакхаччалц йоккха маж яра элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀинца вай дуьйцуш долу ши куьцаш царна мел догӀуш дуй? Даккхий бӀаьргаш дара цуьнан, даккхий цӀоцкъамаш долуш. Доккха хьаж дара цуьнан. Нийса велавелча, цхьатерра багахь, тӀекӀале йиллина йоцуш, цхьатерра хаза цергаш яра цуьнан, шурула кӀай. Накха буьззина йоккха маж яра цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. عظيم المنكبين, яккхий белш яра цуьнан. Оцо хӀун гойту? Иза Ӏади болу, обычный нахал шуьйра вара-кх белшкахь. Иза онда хилар гойту-кх, гойтий? Мел хаза куц дуй боьрша стеган, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шуьйра белш хилча, онда белш хилча. Оцу ондачу белш юкъахь болу цуьнан корта, хӀинца вай цуьнан куьцаш дуьйцуш ма дуй вай, даккхий бӀаьргаш хилча, чохь кӀарула Ӏаьржа хилча, даккхий ресницаш хилча, томма хьаж хилча, некха тӀе охьаювш йоккха маж хилча, عظيم المنكبين، كبير المنكبين, масала, кабир, Ӏади йоккха хӀума. Ӏазим аьлча, оцу йоккхачул йоккха ма ю иза. Иза онда белш йолуш стаг вара, тӀехьаьжча, ма онда стаг вара. Онда вара иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. رحب الكفين, шуьйра куьйгаш дара цуьнан. Хьан сингаш санна дуртӀе дайзара цуьнан куьйгаш. Хьалаьцча куьг хаалуш, томма, онда куьг дара цуьнан. والقدمين, когаш бара цуьнан онда. Когаш онда бара элчан, Ӏалайхиссалам. ليس بالطويل البائن, билггал лекха вацара иза. Яъни, чӀогӀа лекха хилча, цхьа мел верг хьалахьежа везаш, веха волу стаг. Иштта веха стаг вацара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولا بالقصير المتردد. Я тӀехьаьжча, лох нах муха хуьлу обычно, лох цхьа хуьлу, средний хуьлу, лекханиш хуьлу, лохо нах хуьлу, лохо вацара иза. Иза юккъерчу барамехь кхечу хьадисашкахь хьадохьу иза, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мутавассит вара иза цуьнан заманчохь. Иза метр 80 аьлла цхьаболчара, сантиметрца приблизительно. ХӀунда аьлча хӀинца таханлера хенашца рост метр 80 средний ма яц, выше среднего метр 70 средний ю. Цу хенахь адамаш жима лекхо хилла, онда хилла. И тӀе хоуьйту вайна элчано, Ӏалайхиссалам, шен хьадисехь, Адам-пайхамар 60 ذراعا ву, 60 локтей. Вара иза? 30 метров ца кхоьруш гӀуллакх. 60 ذراعا вара иза, 60 долу воккха вара Адам, Ӏалайхиссалам, шен дегӀаца. Цу хенахь дуьйна жималуш, жималуш, къемат де даллалц лималуш дӀагӀур ду аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Жималуш, жималуш хьадогӀуш ду, кхидӀа иштта жималур ду аьлла адам. Иза 1500 шо хьалхачул а, кхин жимабелла-кх нах мелла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, доггар лекха массарна тӀехьаьжча, Ӏумар санна, масала, радияллаху Ӏанху. Иза билггал тӀехьаьжча, طويل بائن ма хилли, билггал лекха стаг хилла, мила вара, Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху, цуьнан ваша Зайд. И Зайда Ӏумар хьавогӀучу хенахь, обычно богӀуш болу нахана, жамаӀат, тобанна юкъахь уьш хьавогӀучу хенахь, и шиъ ца вевзачарна говра тӀехь ши стаг ву моьттуш хилла, оццул лекха хилла и шиъ. Иза оцу нахал дуккха а лекха хилла и шиъ. Говр тӀехь санна бохург ду, говр тӀе хиъча муьттур лекха волу стаг. Куц ду и ташбихь далийна. Иза оцу массарал лекха вара иза. И шиъ санна лекха царна юкъахь цхьа а вацар боху маьӀна ду. Ӏумар, цуьнан ваша Зайд бин Хаттаб, радияллаху Ӏанхума. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта лекха а вацара иза, я лоху а вацара иза, юккъерчу барамехь вара. Ӏади. Уггар хаза куц ду, дӀо уггар лекха а воцуш, я лоху а воцуш, юккъерчу барамехь вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. رجيل الشعر, жима тулгӀене яра цуьнан меш. ТулгӀене бохург ду гӀазкхийн маттахь волнистый. Кучерявый хилча, уже хьийзина хуьлу, буро санна хуьлу. Я шера хилча, вай санна иштта шера вахь хуьлу иза. Шера охьа яцара цуьнан меш, элчан, Ӏалайхиссалам. Шера нис охьа яцара, я хьийзина яцара цуьнан. Волнистый боху. Жим, жим, иштта хуьлу, волнистый. ЧӀогӀа хаза куц ду иза. Юккъера барам бу цу массо а хӀумангахь. Яъни, уггар хаза куьцашах хаза куц делларг ма ву и элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза хӀинца хьо цуьнга хьаьжча, ахь цуьнан сурт хӀоттадича хьайн коьрта чохь, оццул чӀогӀа асхьабашна везаш хилар, цуьнан хӀора чоне а хьовш, رجيل الشعر, тулгӀене меш яра цуьнан, яъни волнистый меш яра цуьнан. في شعره حجونة. Жимма хьаьвзино, хьаьвзино бохург ду, жимма сетташ охьайоцуш, нис охьайоцуш яра цуьнан. أي تثنٍ قليل, жиммал хьийзина яра уьш. Яъни кучерявый хилча гӀурране гонаш баьхна хуьлу иза, хьийзина. Жиммал хьийзина боху, жимма дӀасадаьӀа Ӏаш йоьдуш яра, волнистая черта йоьдуш юьту. يضرب شعره إلى منكبيه. Цуьнан белшка охьайоьлхуш яра цуьнан меш. يضرب شعره إلى منكبيه, белшка охьайоьлхуш яра бохуш хилча, хӀокхунна шархьехь муха боху Ӏеламчу наха? И нис оцу белшна тӀе вахь кхочуш яра боху маьӀна дац боху цо. Иза оцу коьрта тӀера лерг, хӀара шаӀмаш ю, хӀара лерг тӀилдигаш. Цунна охьаяьлла йолу меш, يضرب إلى منكبيه олуш. Белшка охьайирзина ма ю уьш, хӀокхул тӀехъевлла. Шен Ӏади меш хьалайовлучера уьш охьайирзинехь, иза и месаш белшка охьайоьлхуш ю. И пайхамар, Ӏалайхиссалам, хаза хир долу куц ду, церан Ӏадат хилла, и Ӏарбоша иштта меш, масала, жимма еха лелош. Ца хилла белшна тӀера вахьа йогӀуш, вукхула цхьа берш хуьлу меш яхло. Иштта ца хилла элча, Ӏалайхиссалам. Я церан Ӏадат ца хилла иштта. Дукха долу хьадисашкахь, элча, Ӏалайхиссалам, хьадисехь меш иштта лерг тӀилдигар яра аьлла, иштта тӀехьаш хьала хьаькхча. ТӀехьаш хьала хьокху меш. Иштта лерг тӀилдигар вахьа яхара. Цхьайолчохь цул сов яьлла хилла аьлла ду. Амма белшна тӀе кхаьчча цул тӀех яьлла аьлла цхьана а дац. И меш иштта еха леладара, иза суннат таӀаббуди ду, суннат Ӏадатехь ду. Яъни, шайн къомо лелийна Ӏадатехь долу суннат ду, масала. Суннат таӀаббуди дерг ахь и дича Ӏибадат хуьлуш, хьуна мела хуьлуш дерг ду. Цунах дац боху Ӏеламчу наха меш еха. Хьайн куц шен дезахь цхьаьнгге я Ӏоттар яц, белшка вахьа кхаччалц. Амма белшал охьайолуш хилча, дукха болу Ӏеламчу наха мага ца дина меш. ХӀунда аьлча تشبه بالنساء ю иза, тӀехьаш хьаьжча, зударехула еха меш. Еха хилар, белшал охьайуьлуш ца хилар гӀоле. Амма белшка охьайогӀуш или оцу лерг тӀилдигал тӀех йолуш лелаяр хӀума дац, но Ӏибадат ду бохуш и валахь, иза гӀалат ду, хӀунда аьлча таӀаббуди дац и суннат. Суннат Ӏадати суннат ду. ТаӀаббуди и суннат хиллехьара, тахана мел волу Ӏелам стаг гур вара вайн меш еха йолуш. Тахана дуьненна цхьа а Ӏелам стаг гур вац шуна еха меш йолуш. ХӀунда аьлча суннат таӀаббуди хилча, авла берш муьлш бу? ГӀуламаул умма. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дин динарг дан гӀерташ ма буй, Ӏелам нах буй. Тахана Ӏеламчу наха вай тӀедогӀуш маьждигехь кхечанхьа еха меш йолуш Ӏелам нах ца го-кх вайн цхьана. И таӀаббуди суннат далахьара, уггар хьалха цара дийр дара иза. Уьш авла болу дела. Иза Ӏадате ду, массара лелош дерриг кхузахь и мехамаш лелош ца хилча, цара ца лело. Шен луучо леларх, вай юха ма-аллара, Ӏоттар йолу дац оццул охьайогӀуш. Догуш белш тӀехь а яьлла, воккхуш декхаш охьа ца йогӀучохь меш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, يضرب شعره إلى منكبيه, белшка охьайогӀун меш яра цуьнан. Белшка боху, белш агӀор охьайогӀун меш яра цуьнан. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хазалла, цуьнан куц дора юха. إذا تكلم, и вистхилча, رؤي كالنور يخرج من ثناياه. И вистхуьлучу хенахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан багара, цуьнан цергаш тӀера цхьа нур дуьйлуш санна хетара. Цергаш тӀера нур дуьйлуш санна хетара. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а хӀокхо хӀун гойту? Багара нур дуьйлуш санна хетара боху. Цуьнан цергаш хазалла гойту цо, цӀеналла гойту цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и сивак чӀогӀа езаш хилла ма ву иза. Даимна и сивак хьокхуш хилла ву. Шен умматан дазлур дацахьара, хӀора ламазехь хьакхарца тӀедуьллур дара ша аьлла, и сивак хьакхар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхачу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара цуьнгахь хилларг хӀун ю багахь? Сивак багахь йолуш дӀакхелхина ву Элча, Ӏалайхиссалам. Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, цо, кхин болу вай уммахатул муъмининаш ма-дийццара, дуьххьара ша къамел дарх хьевелча, къамел дан волавалале сивак хьокхуш вара иза. Цергаш цӀена лелош. Ша самаволлушехь сивак хьаькхий бен къамел дан волалуш вацара иза элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар чӀогӀа гигиена олу кхо дегӀ цӀена лелар. Уггар оьзда хиллачарах цхьаъ ву. Цундела цуьнан цергаш дукха чӀогӀа сирла лепаш йолуша, цо къамел дечу хенахь багара нур хьалаелхаш санна, цуьнан бага хьаьжчахь вуьсуш ша вайга. Оццул хаза яра цуьнан бат а, цуьнан лела яра. ХӀокху тӀехь ца хьахийна цо, эцу бетан гондахь и сурт кхечу хьадисашкахь дуьйцучу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана хӀумано ихтимам йичи, и балдаш иштта хьалацара цо аьлла. Балдаш хьалоцу вай. И дора цо аьлла. Цуьнан куьцаш хилла ду, цуьнан массо а хӀума дӀа ма яздиний сахьабаша. Цхьа хӀуманна гӀайгӀане ша вича, олий, балдаш тӀекӀалдахара цо. Цуьнан юьхь тӀехь бен хаа ца лора и оьгӀазвахча, хазахетта хилча. И оьгӀазвахча юьхь тӀехь хийцалора и, мохь ца хьекхара цо, чу ца гӀертара и цхьанне, юьхь тӀе ма хьаьвсина хаьара шайна оьгӀазвахча. Цуьнан хазахеттача хаьара шайна. Цуьнан цкъа а самукъадаьлла шайна и гича, элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Самукъадаьлла и гича, Ӏаьржачу буьйсанна къастара шайна цуьнан юьхь тӀехь. Оццул серлавалар и хазахеташ волчу хенахь. Иза цо къамел дечу хенахь, нур долуш санна хетара шайна, يخرج من ثناياه, цуьнан цергашкара багара хьадуьйлуш, цергаш тӀера нур хьалаелхаш санна хетара цунна. Цо хӀун гойту? Цуьнан цӀена хаза цергаш хилар. Цкъа а, цхьана меттехь, цхьана хьадисехь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, церг лозуш хилла аьлла. Я цуьнан цергца цхьа а ишкал хилла аьлла хезний вайна? Ца хезна. Я цуьнан цхьанне сахьабичунна хӀун ду? Сивак чӀогӀа лелош хилла, цуьнгахь долу фаваидаш ю уьш. Оха дехьа, цергам кагйина пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀулг тоьхна. Кагйина хьала церг. Амма шен асланна, шен бехкенна цӀений ца лелийна, церг лезна яц церан цхьанне сахьабаша. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, авла верг ма ву царна хьоьхуш волу. Уггар хаза бага, уггар хаза цергаш ерг вара иза. Кхин тӀе Дала, хӀинца хӀокху тӀе хьаха ца ди цо, догӀу тӀехьа-м хьахдур ма яц цунна цу кхечу хьадисехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан хьацарха хаза хьажа йогӀуш хилла. Муьлхха адамо дуьнен тӀехь хьацар хаза хьажа йогӀуш ву ма вац. ХӀора стеган шен хьацар хьожа ю, тахана хууш ду вай. ТӀаккха дегӀах хьадалуш долу хьацар, цу тӀера микробаш гӀовттий, цунах мовдуӀ йоккха ю. ХӀора стеган шен хьацар хьожа ю. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн таро йоцуш болчу наха цуьнга хьацар деха а бохуш, хаза хьожа хилла цунна хьацар йогӀуш. АллахӀа вина, хӀокху дуьнен тӀехь вайн тарихехь кхин хууш стаг а вац, хьацар хаза хьожа йогӀуш, элча бац. Элча, Ӏалайхиссалам, ваха мел вели, цо волалуш мел хили, асхьабаш цунна тӀегӀертара аьлла, цунна хаза хьожа йогӀуш. Яъни кхин хьацар цунна мел дели, миск санна ма дуй, кхин хьал мел дуьйла, хьал мел кхин хаза йолуш шу хьожа. Иштта хаза хьожа йолуш вара сийлахь элча, Ӏалайхиссалам. Умму Сулаймас дийцина долчу хьадисехь, элча, Ӏалайхиссалам, шайгахь делкъа хенахь веана волуш, дӀатаьӀначу хенахь наб озийнера цунна йовха йолуш шайн чохь, хьацарш доладелла охьаэгаш дара цунна хьацар, лаьтта охьаэгаш. Я еана ша цхьа хӀума буху йиллина, хьацар гулдан йолаеллера элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, охьаэгаш долу хьацар. Элча, Ӏалайхиссалам, цхьа хан яьлча самавелира, хьо хӀун деш ю, охьайиллина хӀума гича? Хьацар гулдеш ю ша, я Мухьаммад. Цул хаза долуш миск ца карийна шайна цхьана. ТӀехьакха, тӀехӀотта шайна. Пайхамар къежира, Ӏалайхиссалату вассалам. Яъни инкарло ца йира цуьнан. Иза бохург ду, табаррукан лелош дац и декъа цӀена. Табаррук дина цара цуьнан асаршца. Делахь кхузахь лууш дерг цуьнан хаза хьожа яр ду элчан, Ӏалайхиссалам, хьацар. Цхьаболу зудабераш маре доьлхучу хенахь цуьнан миск ца хилча, таронаш ма ца хилла. Элчане, Ӏалайхиссалам, гулдайча жима хьацар лахьа шайн йоӀ иштта йоьдуш яра олий, сахьабаш цуьнгара доьхуш хилла. Боху цо цхьа хьацар. Оццул хаза хьажа йогӀуш хилла. ХӀеттехьа, шен дегӀах оццул хаза хьажа йогӀушехьа, кхин тӀе цо тӀехьоькхи миск. Цхьана сахьабичо боху, цуьнан маж цӀе гира шена цхьана дийнахь. И маж цӀе гина, асхьабашка цуьнга шега иштта хӀумаш хоьттуш ма ца хилий цара, эхь ма хеташ хилий царна дукхахболу. Дукха долу хӀумаш, цхьадолу цхьа гӀариб долу хӀумаш, бадави долу хьабаьхкина аӀрабаш хоьттуш хилла цуьнга. Четар Ӏарбой олу вай долу бедуинаш. Царна дукха гӀиллакхаш, гӀалаш чохь кхечанхьа культура, хӀумаш баш долгара ца девзаш, шайн цигахь санна дӀа ма хьа бохура, хӀу дӀахоттуш ма хилий цара. АллахӀа бина къинхетам бу боху, бадавера нах бохуш хилар. ХӀунда аьлча дукха долу хӀумаш асхьабаш эхь хеташ шайгахь дуьтуш долу масъалаш оцу наха хетта а хоьттуш шарӀехь машарахь дина дукха хӀумаш. Вайна ца хууш дукха хӀума дисина хир дара. Оцу асхьабаш цуьнга ца хоттуш, дисина хир дара боху ду, бусалба динехь ма хаа дезаш долу хӀума цхьа а дитина а дац элчано иза. Делахь а вай прямой дӀа ца аьлча, ца кхеташ дерг ма хуьлий вай, нисса дӀа а даьлла, цӀе йоккхуш дӀа ца аьлча. И хӀума оцу наха хатта а хоттий. Масала, маьждиг чу хьа а веана, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа масала хьадалийча, хьехам беш волуш, юкъа меттехула хӀинца гӀиллакхе дуй, стаг хьехам беш болуш, вайна юкъахь а бахьа. Хьала а гӀаьттина, шениг хетта. Вай вуьцу элча ма ву, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш бу чохь. Маьждиг чу хьа а веана, мохь то: «Я Мухьаммад, маца хир ду къематде?» Цхьа дуьйцуш ву, юкъа йолу дуьйцург хӀун ду? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен деш долу къамел, тема и ма яц, цхьаъ дуьйцуш ву иза. Хьа а вирзина, хӀун ду хьан цунна кечдина? АллахӀ хьо дукха веза шен, кхин хӀумма а дац шена. «المرء مع من أحب اجلس». ХӀора стаг шена дукха везачаьрца хир ву хьо бакълехь. Хьо Делаца а хир ву, элчанца хир ву ахь хаьа. Хьала а гӀаьттина, дехьа а ваьлла, гӀарра аьлла, хьа а телла цу маьждиг чу. Маьждиг чу, нахана юккъахь. Хьераваьлла стаг вац иза, мажнун вац иза. Бадави ву-кх. А бадавехь шен даим уьстагӀаш тӀехь, вичхьана эццахь лелаш, эмкалш тӀехь лелаш волу стаг, цунна эццахь чохь деш ду ца хаьа и гӀуллакх, я арахь деш ду ца хаьа, цо шен хиллачохь деш ду и гӀуллакх. Иза цо маьждиг чохь дина. Асхьабаш дог даьлла, вуьшта цо дина долуш волу гӀиллакх доцуш чу а иккхина къамел а, хӀинца шолгӀа хӀара кхин а оьгӀаз ма бахний уьш. «Ма, ма», аьлла элчано иза. Сабар де, аххоша. Хууш ма вац и хӀума, кхето везаш ву стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀе а вахана, хӀара хӀума маьждиг чохь деш дац. ХӀокху хӀуманна шен меттиг йогӀу иштта дӀавоьдуш. Ю, вукхунна хаа ма ца ю я. ХӀокху тӀе цхьа ведар хи доттар, хи доттийтина иза вай фикъхьангахьа. Вайн доккха пайде хӀума делира-кх Делан, хьатта аьлча метте ведар хи тоьхча цӀанъелла-кх меттиг. Иза оцо хаийти-кх вайна. Амма асхьабаш и хӀума дан а дина вайна хуур ма дацара, оцо бахьанаш ца динехьа. Дала хьабохкуьйтуш бу уьш вайн фикъхьан масъалаташ хилийта. И санна долу хӀумаш цаьрга хеттийта. Сахьабашна эхь хеташ хилла. Ӏусман бин Ӏаффана, радияллаху Ӏанху, чӀогӀа эхь хеташ стаг хилла вуй, хьайийюн хилла ма вуй иза, радияллаху Ӏанху. Цкъаллиго цкъа стегий зудчий юкъаметтигах долуш долу цхьа масъалат хаьттина дац ша, 23 шарахь цкъа а цунна уллера дӀаваьлла а воцчу. 23 шарахь цуьнца ша лелаш, элчане, Ӏалайхиссалам, цхьа хьоза, шен доьзал юкъахь долуш долу цхьа хӀума хаьттина дац Ӏусман. Оццул эхье долуш цунна, эхь хеташ. Цкъа далахь цунна нуц ву иза, невцал ма ду юкъахь, нуц тундай. Вай окхинца, вай нохчий бай и гӀиллакхаш дан дац, тунцхошца иштта вай чӀогӀа хӀун ян, эццара хьаэцнарг бай вайгахь дан дац цхьа гӀиллакх. Эццара Мухьаммадера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабашкара хьаэцнарг хӀокху дуьнен чохь, вай дехаш долчу дуьнен тӀе Ӏеламчу наха боху. Цхьанний къоман юкъахь хаза а долуш, лераме а долуш, достойно эр ду-кх вай, лераме а долуш, цхьа гӀиллакх дац шуна, пайхамаршкара церан асарш тӀера хьаэцнарг. Цхьанний меттехь, цхьанний къоман юкъахь. Хьатта ал-мушрикин, мушрикаш болуш, кафирш болуш нах хуьлу, хуьлу цхьацца пачхьалкхашкахь. Хаза гӀиллакх хуьлу церан. Масала, цхьацца хаза гӀиллакхаш хуьлу. И цаьргахь долу мушрикаш уьш балахь, кафирш балахь, цара тӀелаьцна долу гӀиллакх ма дац пайхамаршкара ган а гина хьаэцнарг бай. Церан догӀу миччахь эццахь цхьа наха хьаэцна. ХӀокху дуьнен чохь сийсаз а долуш, осал а долуш, хаза а доцуш, нахана ца товш долуш, цхьаллиг цхьа оьзда доцу гӀиллакх ма дац, оцу пайхамаршна дуьхьал тӀом бинчара юкъадаьккхинарг бай. Даима шина кепара хьадеана ду гӀиллакхаш дуьнен тӀе. Пайхамарш, церан сахьабаш гайтинарш ду уггар хаза гӀиллакхаш. Царна дуьхьал тӀом беш, оцу динца тӀом мел бинчара буьйха юкъадаьхнарш ду. Эцу шина декъехь бай гӀиллакхаш дан дац. Иза вай къоман юкъахь хилчи, дӀо къоман юкъахь хилчи, вукху къоман юкъахь хилчи, бен дӀа дац, муьлхха а хаза гӀиллакх шайна гичи шуна хаа ду иза, сий долу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабийн гӀиллакхаш долуш. Цара хӀокху дуьнен тӀехь гайтина, цара дийцина, цара гайтина, хаийтина, цаьргахула девзина ду гӀиллакхаш дерриге. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан Ӏусман Вай хийлаза Ӏарбой хӀинца хӀокхеран хутбанашкахь, я байташкахь, кхеран шиӀрангахь. Хийла дуьхьал кхета хьуна, цхьа стаг шаьш хасточу хенахь, мадахь ечу хенахь, цӀена стаг, дика стаг шаьш вуьйцучу хенахь, я цхьана хӀуманна бехке воцуш и хилча, Ӏусман куьг санна цӀена стаг вара иза. Олий хьадалла-кх вайн цхьа жайнашкахь даьлла, шиӀрашкахь даьлла, и бохург хӀун ду, Ӏусман куьг санна. Ӏусман бин Ӏаффан, радияллаху Ӏанху, ша иман диллинчу дийнахь дуьйна схьа, шен бакъо куьг, бакъахьара куьг дуй, правый куьг. Цуьнан царна голашний цӀонгийн юккъера куьг Ӏоьттина дац ша. Ша иман диллинчу дийнахь дуьйна. Голашний цӀонганний юккъе куьг Ӏоьттина дац ша. И хӀун бахьана ду аьлча, элчане луш куьг ду. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, дӀа а кховдийна, цо хьалоцуш долу куьг, шена эхь хетар ду, голашний цӀонгийн юккъехь йолчу бехкера метте шен куьг цигахь лело аьлла. Аьтту куьг хьарам долуш дац и, цуьнга дийна баьхна дац и, делахь, цуьнан оьздангалла, цуьнан эхь хеташ хилар, цуьнан хазачу гӀиллакхах ду иза. Радияллаху Ӏанху. Иза Ӏусман куьг санна боху цара хӀинца. Мича хӀуманца го вайна, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга болу церан лерам. Хьатта голашний цӀонгийн юккъе йолу бехкечу метте куьг ца Ӏутту цара. Цуьнга луш долу куьг ду хӀара бохуш лардеш. Иза царна мел чӀогӀа везаш хилла, мел лоруш хилла иза, и лара бахьана хилла церан. ХӀунда аьлча Мухьаммад волу дела, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ضخم الرأس, боккха корта бара цуьнан, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца хӀокхахь боккха корта аьлча, дахма, боккха, цхьа тӀехьаьжна, значительно гуш йолу йоккха хӀуманах олу Ӏарбоша дахма олий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, белш юттий яра цуьнан аьллехьарий, хаза куц хир дарий? ضخم الرأس. Юттий белш йолуш, боккха корта, белш царна корта, хаза ма ца хуьлий рахит санна. Я, масала, цхьа карапузик санна доккха гой а долуш, тӀуьски а болуш боккха корта балахьарий, юха а ирча хир варий, варий. Амма хӀокху лакхара дуьйна охьадогӀуш ма дуй вай? Элчан, Ӏалайхиссалам, куьцаш дуьйцуш, бӀаьргаш бара цуьнан баккхий, хьаьжа дара цуьнан доккха, месаш яра цуьнан еха. Оцу шайца гондахь андийнаш бу, кегийнах бу, гӀорчӀа бераш ду. Царах массарах хьакъастийна, ма боху йоккху хьадисехь, عظيم المنكبين, шуьйра белш яра цуьнан. Иза шуьйра белш тӀехь суьлхьа санна жима корта а товр ма бацарий? Шуьйра белш яра цуьнан, ضخم الرأس, иза цо хӀун гойту? Онда стаг вара иза. Шуьйра белш ю, цу тӀехь жима корта товр бац, боккха корта бара цуьнан. Бац боккха боху, кхузахь дерг дац шуна, Ӏади адамел боккха корта бара цуьнан, дегӀа тӀехь ца товш боккха. ХӀан-хӀа. عظيم المنكبين ма варий. Муьлххачу хьадисехь цуьнан куц далочу хенахь, шина белш юкъ чӀогӀа гена яра цуьнан олуш хилла. Шина белш юкъ гена ю боху ду. ХӀара белш, хӀара белш. Цу юкъ расстояние йоккха яра аьлча, онда стаг ву-кх цигахь хьаша вуй. ضخم الرأس, боккха корта бара цуьнан. Цу тӀехь ма буй и корта. صلى الله عليه وسلم. والكراديس, голаш яра цуьнан яккхий. Голаш боху ду, массо а хуттург боху ду. Мисал, онда белш йолуш, онда корта болуш, онда стаг хиъна Ӏаш хилчи, серий санна ду, и пхьаьрш товр дацара цуьнан, дарий? Иза цуьнан карадийсаш яккхий хилча, хӀара гола том хилча цуьнан, кисташ тамме хилча цуьнан. Цуьнан муьлхха меже кога тӀехь, хӀора хуттург тӀехь тамме хилар, оцо тӀегойту, даьӀахк хӀума онда йолуш вара иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, куц хӀоттало-кх вайга хӀинца. Образно боху вай. Даккхий хаза, кӀарула Ӏаьржа, даккхий бӀаьргаш, даккхий ресницаш, боккха хаза корта, шуьйра белш, массо а хуттургаш тамме йолуш, анди пхьаьрш долуш. Иза гуш верг онда стаг ву иза. ТӀаьхьа хьа ца далийна цхьадолу хьадисашкахь боху, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, генарчун и ца вевзачун и гича, кхералора цунах стаг. Хьайбат царна. Муха кхеравалар ду хьайбат боху? Уважительный страх иза. Цо хӀунда дийр ду бохуш, я цо зуламхо вуй, я ирча волуш, иштта кхоьруш вац, хьайбат боху ду. Стаг гича цуьнга вист ца хуьлуш, цхьа вега а веш, вевзаш волчу стаг вуй, гича цхьа цуьнах дукха лерам болуш, уважительный страх боху. И стегах цуьнга хьажа а эхь хеташ, дукха онда, хаза, товш и стаг волуш, дукха цуьнгахь долчу хазачу куьцашна цунна хьалха вегавора стаг, уважительный страх. Генара и ца вевзаш верг, и дуьххьара гича мила ву ца хууш, хьайбат дахар, яъни, цхьа тамашийна цунна хьалха цхьа дика ца хетар, хӀуъ-хӀуъ хьайбат боху ду. Кхин цхьа маьӀна доккху цунна вай маттахь кхетийта. Масала, цхьа забарш юьхь вела, воьлху цхьана хьалха, накъосташна хьалха, или Ӏади новкъа воьдуш цхьа стаг. Но цхьаболу нах гича наггахь хуьлу хьо, уьш болчохь хьо цкъа а веллар воцуш. Масала, цхьа шайх ву-кх чӀогӀа лоруш хьуна дукха везаш. И волчу вахьара веллар вац хьо цкъа а. Хьайчохь хьо велахь, арахь хьо велахь, новкъахь хьо велахь. Я аш сигӀаза Ӏовса ма, ну, и волчу цкъа а Ӏовшур дац. И хӀун до? Шайхо хьо вуьйр воцуш, цо хьуна еттар йолуш, я цо хьуна цкъа а Ӏоттар йийр йолуш, и бӀаьттайна ма ву, ма бора дац цо. ХӀун ю иза? Хьайбат ю иза. Уважительный страх. И лору ахь. Оцу кеппара цкъа а гина воццушехь ларара наха иза. Дала цунна делла адаман луш хӀума ду иза хьайбат боху. Иштта генарчун гича чӀогӀа ларара и, и вевзачун чӀогӀа везара иза. Яъни и пайхамар, Ӏалайхиссалам, газа хан яьлча сахьабаш оццул цуьнга са а гатдеш, оццул къонах волуш, хӀунда аьлча хӀора дийнахь керла хӀума дара цуьнан царна дийца. ХӀора дийнахь цуьнгахь, цуьнан вахарца масал дара царна. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. في وجهه تدوير. Юьхь горго яра цуьнан. Горго юьхь боху кхузахь, гарара горга боху дац, боху Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча гарара горга юьхь иштта хаза хуьлуш яц. تدوير боху, шаьлта санна нис иштта ира беха корта бацара боху ду иза. تدوير боху, жиммала горго боху, и оцунна таьӀаш доцуш, яъни гарара горга калбоккхуш санна гарара горга хилча, и хаза ма ца хуьлу. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тадвир яра цуьнан юьхьехь боху, нис ира юьхь яцара цуьнан боху ду иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ذا مشربة. Некха чоьш долуш вара иза. СубхьаналлахӀ. Сахьабаш оццул и дукха везара хӀинца. Цо тӀера коч хуьйцуш хили, кхин хӀума хили иза. Цуьнга хьовсар. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан хӀора хӀуманна цара тидо яр ду иза. Некха тӀехь чоьш долуш вара иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهي الشعر الدقيق. Цхьа га чоьш ду уьш, من الصدر, некха тӀера, إلى السرة, цӀонге тӀе кхаччалц. كالقصيب, га санна, كالقضيب, га санна. Яъни дитта тӀера, масала, дитта тӀехьа, хӀинца га хилча муха хуьлу? Иштта тӀе хьадаьккхина цхьа га Ӏункур кажечи, иштта тера хуьлу кхуьш. Оцу кеппара некха тӀехьа я, кхечу хьадисехь дуьзна хӀара, хӀара меттиг ю цуьнан. Некха хӀокху тӀехьа чоьш дара цуьнан, элчан. Цу тӀера верг чо санна ваьлла вацара иза. Къадиб санна боху ду, га хьалаьрша уьш га ма дац цо дуьйцург. Некха тӀехьа чоьш дара элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу некха тӀера охьайолаелла цхьа полоска, ютта га санна, цӀонге тӀе охьакхаччалц иштта цхьа га охьадоьдуш чоьш дара цуьнан. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къонахчу уггар хаза куьцаш дара цуьнан. إذا مشى, и дӀавоьдучу хенахь, تقلع كأنما ينحط في صبب. Цхьа латта хьош вагӀара и элча, Ӏалайхиссалам, цхьа лакхенара охьавуссуш санна вагӀара иза. ХӀуманна тӀера охьавуссучу хенахь, стаг охьа ма вуссу, масала, иштта го тӀера охьавуссучу хенахь, гӀорчӀ ког дӀа а гӀортош вуссу, вахар иштта дара цуьнан. إذا боху кхузахь хӀинца, إذا مشى аьлчи, إذا кхузахь шартӀан дац. Яъни, и волавелчахь, и ду вора аьлла, цуьнан дуьхьал дац иза. Кхузахь إذا зарфан ду. И вогӀуш волчу хенан чохь, и хьавогӀуш волчу хенан чохь лакхенара охьавуссуш санна вара иза. Иза цо хӀун гойту? Сетташ вогӀуш вацара элча. Сетташ болар дацара цо. Я иштта техкаш вацара иза. Ага санна. Я ирх лелхаш, иштта бохуш, вогӀуш вацара, я иштта лелаш вацара, цуьнан куц муха дийцина. Лаьттах ког дӀа а гӀортош, ша ваха ма веззара, куралла ца хилар, сетташ ца хилар, оьзда хилар нахаца. И латта цуьнан бухахь дӀадоьдуш санна хетара аьлла ду цхьаболчара. Цуьнан когаш бухахь латта дӀадоьдуш санна оццул чехка вадара иза. Сиха лелара элча, Ӏалайхиссалам. Боху дац, цхьа йоргӀа дӀалелхара боху. Но шен вахар чехка долуш, шен гӀуллакхе нисса дӀа а вахар, схьавар, уггар хаза гӀиллакхех, хаза куьцаш ду уьш элчан, Ӏалайхиссалам. Тахана вай хӀокху куьцашаха, муьлхха куцца, цуьнан вахарца, цуьнан веларца, цуьнан санна церцӀанера, цхьа куц вай хьалаьцча, элчанчух тера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Стеган хӀайбатта, цуьнан сийлалла хьалайоккхуш бен дац. Цхьа куц вай цуьнан суннатах дӀатесча, стеган сийлалла охьайоккхуш бен дац иза. Цуьнан шен хьалайолу моьттучи а, ца моьттучи а. Вайн хаа а хаьа иза. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, أي يمشي بقوة, чӀогӀа вагӀара, дап, дап, ког вахьа буьллуш дуй. Хьан вагӀара элча, Ӏалайхиссалам. والسبب боху хӀокхахь, ينحط في سبب боху, والسبب الحدور, лакхара цхьанхьа охьавоссар ду. الحدور, лакхенара уссуш хилар боху ду. يتلألأ وجهه, цуьнан юьхь лепаш хилар элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. كالقمر, батте тера, ليلة البدر, бутт юккъе баханчу хенахь. Бутт юккъе бахча, полнолуние йолчу хенахь, араваьлча бутт. Гина-кх шуна селхана, тахана юккъе, серла баьлла бутт. Бутт юккъе баханчу хенахь. Грар горга а болуш, тӀап-болуш, серла боле хуьлу-кх иза. Ташбихь ду хӀара дерг. Бутт санна серла хуьлийла ма яций. Цуьнгахь лууш дерг хӀун ду, цуьнан юьхь чӀогӀа хаза йолуша, цунна далийна куц ду иза. Бутт юккъе бахча санна хаза лепар дара цуьнан юьхь тӀехь. Нур ду иза, АллахӀа луш ду. حسن الصوت, багара Ӏа хаза йолуш вара иза. Яъни, азнаш бес-бесара ма хуьлу, хриплый голос хуьлу, чӀогӀаниг хуьлу, меллиш хуьлу, кӀеди хуьлу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къонахашна юкъахь уггар хаза аз долуш вара иза. ЧӀогӀа аз долуш вара и хӀинца хӀокхахь, حسن الصوت аьлла дитина, хаза йиш йолуш вара и, хаза, яъни, багара Ӏа йолуш. ЧӀогӀа яра цуьнан Ӏа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къамел дечу хенахь, цо къамел деш, дуьхьал къамел деш хила а ца хилара цуьнан мостагӀа. ДӀасацара ша верг. Цо хӀун гойту? قوة الكلام. Цуьнан къамел чӀогӀалла гойту цо. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан Ӏа хаза яра цуьнан Ӏа. ЧӀогӀа хилла цуьнан Ӏа. صلى الله عليه وسلم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнан куьцаш хезачу Ӏаьнарх цуьнан дуьйцучу хенахь, оццул чӀогӀа Ӏа яра цуьнан, масийтта урам тӀехьа элчано, Ӏалайхиссалам, цхьанхьа къамел дечу хенахь, цо маьждиг чохь къамел дечу хенахь, цу маьждиг гондахь баьхна болу урамашкара нах, зударша шайн цӀахь болчара, хьадисашкахь ду-кх иза, шайна чохь хазара цо де къамел. Яъни рупор ца хилла цигахь, микрофон ца хилла цигахь. Иза элчан, Ӏалайхиссалам, хутӀба доьшучу хенахь цо тухуш йолу речь ду-кх вай цуьнан къамел, оццул чӀогӀа долуша, хӀокху маьждиг чохь дуьйцуш долу къамел шаьш цӀахь Ӏаш болу зударша шаьш хьехамашка ладугӀура шайн кертахь. СубхьаналлахӀ. Цуьнан чӀогӀа долу аз, и чӀагӀалле дилчи, оццул чӀогӀа долуша хаза аз дара цуьнан, حسن الصوت. Цкъа а цуьнга ладегӀар лерган кӀорда ца веш. Хаза аз дара цуьнан, صلى الله عليه وسلم. سهل الخدين. Шера беснеш яра цуьнан. Яъни, цхьаверг сурхаш йолуш хуьлу, я цхьаверг моьнаш долуш хуьлу, я цхьаверг юьхь цхьа ирча йолуш хуьлу, я морщинкаш йолуш хуьлу. سهل الخدين, элчан юьхь, Ӏалайхиссалату вассалам, шера яра цуьнан. Иза цо хӀун гойту? Хаза юьхь хилар гойту цо. Юкъ маж хилча, онда хилча, боккха корта хилча, даккхий бӀаьргаш хилча, шера беснеш хилча. صلى الله عليه وسلم. ضليع الفم, йоккха бат яра цуьнан. Иза боккхачу коьрта тӀехь, доккхачу дегӀа тӀехь. Жима бат товр ма яцара, и пӀелг Ӏоьттина яьккхича санна. Иза бат а хаза яра цуьнан элчан, صلى الله عليه وسلم, йоккха йолуш. Ӏарбой даимна, Ӏарбой. Уьш даимна олуш хилла бу, мадахь еш, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, бат йоккха хилла боху хӀокхуьнан. ضليع الفم, иза йоккха бат яра цуьнан. Ӏарбоша даимна мадахь ечу хенахь олуш хилла стагана йоккха бат йолуш ву иза. Яъни бат чӀогӀа хазахеташ хилла Ӏарбоша йоккха хилча. Жима бат зам ечу хенахь, цхьана стагана Ӏоттар еш, сийсаз еш, иштта и хьенех вара иза, шен бат жима йолуш аьлча. Кхин да вон дуьсуш ца хилла цара, бат жима ю бохуш волу стаг, царна чӀогӀа дика хеташ ца хилла Ӏарбоша. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, бат йоккха йолуш вара иза. Бохург ду доза, корта баьчча йоккха бат бохург дац шуна. Шен доккхачу коьрта тӀехь, ончу дегӀа тӀехь. Цуьнан цергаш шуьйцуш ма дарий вай хӀинца? Багара нур хьадуьйлуш санна, цу гондахь йоккха хаза къамел дан бат яра цуьнан. صلى الله عليه وسلم, хаза Ӏа яра цуьнан багара йолуш, чӀогӀа дара цуьнан аз. سواء البطن والصدر. СубхьаналлахӀ. Некха а, гай цхьатера дара цуьнан. Гай йолуш вацара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Изан оцу ондачу белш тӀехь, оцу ондачу дегӀа тӀехь, оццул хаза долуш долу дегӀа тӀехь жимма цуьнан гай хиллехь, цуьнан къаьстар дацара-кх и, эр ду-кх вай. Амма элча, Ӏалайхиссалам, гай йолуш вацара цхьа а кепара. Садр, гай цхьатерра яра цуьнан. Изан цо хӀун гойту? Асхьабаш цуьнан кхечу хьадисехь куц дуьйцуш хьуна шаьш дӀахӀиттича шайна массарал доккха некъа а долуш вара иза. Яъни онда грудь йолуш. Изан гай яцара цуьнан. Мел хаза хуьлу и дегӀ хуьлу тӀаккха. Онда шуьйра белш хилча, ютта гӀодаюкъ яра цуьнан, шуьйра белш яра цуьнан. Тахана нах хӀуманаш къахьоьгуш бохку, и дегӀ чӀогӀа хаза дан гӀерташ. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀа дина дара иштта хаза дегӀ. Ютта гӀодаюкъ хилча цуьнан. Некъа царна охьадогӀуш, гай доцуш, шерий хилча цуьнан гай. Оццул шуьйра белш хилча цуьнан муха хила дегӀ? Мел онда хила, хаза хила, хилий? Таммий пхьаьрсаш хилча цуьнан, таммий голаш хилча, кисташ хилча цуьнан. Шуьйра белш хилча цуьнан, некъа доккха хилча цуьнан, гай ца хилча цуьнан, ютта гӀодаюкъ хилча цуьнан. Некъа тӀехь чоьш долуш хилча, ма къонахчу куц дара цуьнан дерриге дарий? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أشعر المنكبين والذراعين وعالي الصدر, некъа лакхе, голаш йолу меттигаш хӀара куьйгаш тӀехула йина уьш. Белш а тӀехь чоьш дара цуьнан элчанна. Лилха чоьш, белш тӀехь, хьарс тӀехь, куьйга тӀехь вадогӀуш чоьш хуьлу стеган, бош стеган. Некъа уьн тӀехь лакхенахь шорта чоьш дара цуьнан. Иза хӀун гойту? Къонахчу хазачу куьцехь ду иза, дагахь товш долу куьцаш. طويل الزندين. ХӀара кисташ олу-кх вай царах. ХӀара хутталгаш. Уьш еха йолуш вара иза, яъни хӀокхахь шуьйра, таммий. Иза цо хӀун гойту, онда куьйгаш хилар гойту цо. رحب الراحة. Шуьйра кер яра цуьнан пӀелгаш санна. Кер бохург ду, кер юкъа олу-кх вай хӀара, кер чоьхьа. Иза шуьйра яра цуьнан шен пӀелгаш санна. Яъни шера куьйра а йолу, кер юкъа шуьйра а йолуш, пӀелгаш юккъе хиллехьара, цхьа иштта хир дара цуьнан уьш. Шен пӀелгаш санна, яъни куьг доккха дара цуьнан боху. منهوس العقبين, кӀажош дакъаделла дара цуьнан. Яъни бохург ду, даккхий дацара цуьнан, дӀа оккхул эткаш санна кӀажош. Хаза дара бохург ду. Ког цхьатерра бара цуьнан, кӀажош цхьаверг хуьлий? Мачийн кӀажа санна кӀажош болуш ма олу цхьаверг. Иштта вацара бохург ду иза. КӀажош тӀехь дукха жижиг долуш дацара цуьнан, дуттий долуш. Хаза хилар гойту цуьнан юха. أي قليل لحم العقب, кӀажо жижиг кӀезиг долуш вара иза. Яъни оцу тӀехь кӀажош таммий дацара цуьнан иштта. بين كتفيه, цуьнан шина белш юккъехь, букъ тӀехьа. خاتم النبوة, пайхамараллин мухӀар дара цуьнан, كزر الحجلة, кӀайчу нуьйдане терра, нуьйда санна, букъ юккъехь, шина белш тӀехь, тӀехьа. Оцу шина белш юккъехьа, кхечу хьадисехь ду, цуьнан даг дуьхьалахь, яъни метта нис, лопатка йолчу оцу юккъехь. Нуьйда санна, хатамун-нубувва дара цуьнан. Пайхамар ву иза. Мухьаммадун Расулуллах. Ӏарбойн матта тӀе ма хьаьжжа, деша хуучунна еша хууш. АллахӀа ша кхоьллинчхьана, вичхьана иштта белш тӀехь мухӀар дара цуьнан. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أو وكبيضة الحمامة. Я кхокхан хӀоъ санна дара иза. Кхокхан хӀоъ. Гина-кх вайн массарна дукхах болчу кхокхин хӀоъ муха хуьлу. Оццул иштта дара и мухӀар. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان, и вара, إذا مشى, ша дӀавоьдучу хенахь, كأنما تطوي له الأرض, латта цунна хьалха хьийзаш санна, чехкавахар ду-кх цигахь дуьйцург. ويجدون في لحاقه, цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ саха дара шайн. يجدون, яъни, кӀадло шаьш цунна тӀаьхьакхиа гӀерташ. Цуьнца асхьабаш дӀабоьлхуш ма бу, ну. Шаьш дӀадоьлхучу хенахь, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, вахар сиха долуш, цунна тӀаьхьакхиа гӀертий кӀадлора шаьш. وهو غير مكترث, иза шек дӀа а воцуш. Яъни мел беха некъ шаьш бичи, шаьш кӀадло тӀаьхьа гӀерташ, кӀадло хьуьхдолий хилар, иза шек дӀа а ца хилар, кӀадвелла а ца хилар боху иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان, и вара, يسدل شعر رأسه, يسدل شعر رأسه, шен коьрта меш охьахоьцуш, яъни нис шаръеш бохург ду иза. ДӀахьаькхна, хьахьаькхна йолуш, нис шаръеш вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ثم فرقه, цул тӀаьхьа йийкъира цо. ХӀокху эцӀахь, право, лево меш иштта га даккхар вара, вай дӀаса йийкъира цо меш, аьлла, элчано. Цхьана хан чохь шер лелош вара иза. Мушрикаш хилла, элча, Ӏалайхиссалам, Медина хьавеанчу кхечу хьадисо тӀе хьесап хаза. Мушрикаш бара, меш екъа а йоккхуш, шина агӀор охьа а лелош. Насараш, христианаш. Уьш ша нис шаръеш бара меш. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, мушрикех тера ца хилийта, насараш, церан дин тӀедале гӀоле хилларш ма бу уьш. Церачун гӀуллакх куц хьаэцара цо. Яъни Ӏадатехь, массеран долу Ӏадат ма ду цигахь лелош, меш еха лелаяхь, йоца лелаяхь, шер лелаяхь, нехан чу тера хила ма еза цуьнан меш. Иза шер шаръеш бара насараш, церачух тера шарйира цо. Элчано, Ӏалайхиссалам, шаръеш лелийра, нийса лелийра цо цкъа меш. ثم فرقه, цул тӀаьхьарчу хенашкахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьтту аравала дӀасахьаькхна лелийра цо меш. وكان, и вара, يرجله, и меш шаръеш, сих-сиха коьртах ехк хьокхуш, яъни и бохург дац, цаьрца месех даим ловзуш бу. Яъни гара йоллуь, маьӀаш санна хьала йоллуь, вижина Ӏийна хьала, меш, иштта лелаш вацара элча, Ӏалайхиссалам. Массо а чо шен укладка олу цунах. Укладка ю, хӀинца Ӏарбойн маттахь, يرجله, нис шен-шен хенахь. Гара йолла йолуш, нис тера тӀе ма хьажжа гагуш, даима ухоженно бохург ду, шен меш чӀогӀа цӀена лелош вара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ويسرح لحيته, шен маж шоръеш вара иза. Меш шаръеш вара, и маж шоръеш вара. Яъни иштта дӀаса а хьокхуш, нис еш. Йоккха ма яй цуьнан маж. Некъа дӀа а къовлуш. Йоккха маж хилча, иштта шен шарра дӀаса а хьакхара цо, йоккха маж. Меш даим шера яра цуьнан. Маж а ю цуьнан шера. ДӀогахь ма дийцира цуьнан чоьш. Нис шера ца хилла, я хьелчина ца хилла. Волнистый дара цуьнан. СубхьаналлахӀ, хӀинца цуьнан хаза маж, волнистый маж хилча, йоккха ма яра цуьнан. Иштта шор йо нис йора цо, меш даим шера нийса яра цуьнан. ويكتحل بالإثمد, туш царна бӀаьргаш. Туш хьакхара цо, كل ليلة, хӀора буьйсанна, في كل عين ثلاثة أطراف عند النوم, дӀавижина гергахь кхузза-кхузза хӀора бӀаьрга цӀоцкъамаш. Кхузза, кхузза. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, кухьл хьокхуш вара, исмид туш царна. ХӀетахь боьрша наха лелош хилла и туш. ХӀинца тахана кечлуш зударша леладо иза, кечваларна лелош хилла дац цо иза. Тахана Ӏадат ца хилча нахана, хьо туш хьаькхна аравалахь, хаза лорур ма дац и. Шен чохь хьакхарх ца мега боху дац вай суннат, тахьаббуди дац иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏадатехь лелийна иза. ГӀамаршкахь чӀогӀа оьшуш ду боху Ӏаламаша. Тхо иза дӀадаханчу дарсехь долуш оцу мухьадарашкахь, Александри цига веана вара, Мадинате цхьа шайх. Оцу Хьамидул Маданис, цо дийцира именно хӀара хьадис, туш хьакхар дуьйцуш. Пустыньшкахь, гӀамаршкахь, хӀинца цига Ӏаш ву, Мадинатера ву иза. Оцу гӀамаршкахь, и туш хьокхуш ца хилча, гӀамарш чу етталуш, оцу гӀамарш ченаш бӀаьрсан чӀогӀа новкъа йо. Амма и хьокхуш хилча, цо и плёнкан тӀехь чӀогӀа дика а хуьлу иза. Даже хӀинцалера медицинский агӀо Ӏилманца доказать дина и, оцу ченаш йолчу меттехь, пустынехь, оцу меттигашкахь, цигахь чӀогӀа хьашт дара и хьакха. И хьокхуш волчун бӀаьрсана, тӀера плёнкана, цунна чӀогӀа дика ду иза. ХӀунда аьлча чукхетта йолу чан оцу чохь ца соцуш цо, выделять до иза цу чуьра. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, уьш гӀамаршкахь, даимна пустыньшкахь, тӀом бечохь, даим иштта лелаш нах ма бу уьш. Даим говраш ю, эмкалш ю, эца эрна арахь ченан кӀур хир бу. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏуьйранна-суьйранна и кухь хьокхуш вара иза. Юха хӀокхахь шайн лаахь жимма тӀеяздан мегар ду, хӀара хьадис кхечанхьа кхуьнан дополнение гина суна: «وإذا التفت التفت جميعا». И хаза куц ду вай. ТӀеяздан мегар ду вайна тӀехь. «وإذا التفت، وإذا التفت، التفت جميعا». И бохург ду. «وإذا التفت», Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀаверзачу хенахь, «التفت جميعا», ша верриг дӀаверзара иза. СубхьаналлахӀ. Элчан тавадуӀах уггар хазачу гӀиллакхах, гӀиллакх ду иза. Цкъа легора, цкъа стаго шега цхьаъ вистхилча, иштта дӀа а хьаьжна къамел дина дацара цо. ХӀинца хийлаза вай чохь Ӏачохь, арахь лаьттачохь, новкъахь доьлхучохь, вай урамехь лаьттачохь, маьждигехь, кхечахьа къамел деш, шорта вай лаьтташ хилча, хӀокхунца иштта а дуьйцу, хӀокхунца иштта а дуьйцу, вай дийца ма дуьйцу, хӀокху дӀа а хьожу, иштта а хьожу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, корта дӀа а хьажийна къамел деш вацара. Ерриг корпус царна тӀеверзара ша къамел дечу стаге. ХӀокхунца къамел деш вара, хӀаринца къамел дан волавелла, корпус царна, шен дегӀ царна, التفت جميعا ولا يلتفت بالنظر. هكذا. ДӀасахьуьйсуш вацара элчан. Стаг внимание ю, стаге хьажар чӀогӀа хилар ду элчан. ТавадуӀ. Милла велахь а и къамел деш верг. ГӀийланиг валахь, стаг, адамаш уровень разный ма ю. Цхьаверг лара везаш верг хуьлу, цхьаволчун хьалха хьалагӀатта везаш хуьлу, вукхун дуьхьал ваха везаш хуьлу, важа дийвалла лело, бес-бесар ма ду хӀора стаг. Бес-бесар ма ду вай. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шена тӀе милла веача а, лай и валахь, эна и валахь, массаьрца цхьатера ма дуй цуьнан гӀиллакхаш. إذا التفت التفت جميعا. Ша цхьаьнга къамел деш тӀевирзича, корта дӀа а берзина цкъа а къамел деш вацара. Ша долу дегӀ тӀедерзадора цо. Иза стагана хьо цуьнга цхьаъ ала ваьлча, стаг цхьаъ къамел дечу хенахь, и ша долу дегӀ цо хьуна тӀедерзийча, ша верриге шен дегӀ царна хьоьга ладугӀуш ву ша. Иза стеган лерам гучубоккху кхузо. Стаг ларар, стаганна ша деш долу къамел дош хетий, цунна хаийтар, уггар хазачу гӀиллакхех ду иза. Цундела мутаӀеллимо жим-жим хӀокху гӀиллакхаш гӀиллакх лаьттачхьана шен, إذا التفت التفت جميعا. Элча ма ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша къамел дечу хенахь, раз пурх дӀасахьуьйсуш ца деш хилла, ша долу дегӀ тӀедерзадо. Нагахь вай ницкъ кхачахь, вай ваьшкахь, касби ма дуй, гӀиллакхаш дукха деш, къахьоьгуш дан дезаш. Хаза гӀиллакх ду иза. Хьо цӀа вахча, кхечанхьа ахь даӀват дахь, ахь нахе хьехар дахь, хьехам бахь, хьайга цхьа хӀума хатта тӀевеача, хӀа, дика ду, дӀа а ца вогӀуш. التفت جميعا, хьайн дерриг дегӀаца хьо тӀевирзича, цунна хуур ду хьо шега цхьаъ ала воллий, я ша дуьйцург хьуна дош хетий. И нах дош хетар, адамех ца кхардар, хӀора адаман мах уггар лакхара балар, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Мушрик вара, мушрикашка иштта дора цо, бусулба вара, цуьнга иштта аьлла дац. Мутлакъан хьан аьлла ма ду, إذا التفت التفت جميعا. Маккахь волуш ма ду, куц Мадинатехь волуш ма ду. Цхьаммо и де аьлла дина ма дац, даим цуьнан хилла куц ду иза. Муьлххачу хенахь, хьатта даже мушрик валахь, кафир валахь, цуьнга цхьа хӀума аьлча, хабар дийцича, тӀевеача стаг, раз ца хьежаре, гома ца хьежаре, ша ма вара шен дегӀаца, التفت جميعا, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан уггар хазачу гӀиллакхех и муха дац, цундела цо оццул хаза гӀиллакхаш лелош оцу адамашца. Сахьабаш и вовза а вевзаш, цуьнца цкъа охьахиъна волу сахьаби, муьлхха цуьнан сахьабех, и вевзаш цуьнца хилла волу сахьабех, Элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Оцу сахьабаш хӀара дуьне мел дӀабахана-кх уьш. 120 000 хилла уьш, ша волу сахьаби, стаг, зуда, бераш, шайн векал вуш долу. 120 тысяч. Иза Хьаджатул ВадаӀехь вовшахкхетта багарбинарш бу уьш. Цул хьалха дӀакхелхинарш, дӀабевлларш, уьш а боцуш, беппа цӀена Хьаджатул ВадаӀехь хилларш, цхьа эзар, аьлча, 120 000 хилла, 120 тысяч. Изан оцу 120 000-х 20 000 бен Хьиджазехь висина вац. Яъни оцу Сауд Аравийский полуостров эр ду-кх вай. Цигахь дӀабоьхкина кхин бан бисина 100 тысяч, арахь дӀабоьхкина дукхах берш уьш мичахь бу а ца хууш. Делан дин даржо дӀабахана. Изан уьш дин даржош дуьнен тӀехь дӀа мел оьгӀу, дӀа мел оьгӀу, дӀа мел оьгӀу. Ӏумар заманахь хӀинца вай Ӏаш долчу махка хьан ма кхаьчча сахьабаш. Ӏумаре цара яздина кехат ма ду. Меттахь Дербентехь ду тхо. Леркуллехь гӀаш вир тӀе хиъна сарли дӀакхочуш меттиг ю вай долчохь. Изан сахьабаш, вай цхьаболу тарих, истори беххинчара, вай ягийначара дуьйцу, 300 шо хьалха иман диллирий, хӀокхахь диллирий, муха диллина 300 шо хьалха иман? Ӏумар Хаттаб волчу хенахь, Ӏумар Хаттабе гина доклад тӀехь кехат хилча тахана лаьтташ Дербент тӀехь ду шаьш бохуш. Кху Дербенте охьа а хевшина сахьабаш, кхидӀа догӀа Ӏаш, вай нах хилар бу, кхин берш хилар бу, вай мотт буьйцуш, вай дай хилар бу, варий дай балахь, муьлш балахь цигахь Ӏаш берш. Царна бусулба дин ца дуьйцуш, Дербент чу хевшина Ӏабахана бу уьш цига, догара дуьйна хӀокху хьабаьхкина. Дербент чу езаш гӀалера царна. Вайн асар царна хаьа, хӀокхе кхаьччи уьш кехат царна. Догу юьрта боьлхуш, хӀокху юьртахь, Отарахь ду тхо, хӀокхахь кхо стаг, ши зуда ду, Ӏаш бу. И ма дац цига яздеш, шайн доккха хилла событи яздина хьаяийтина, и тахана лаьтташ ю. Иза вайна хаьа, Ӏумар Хаттаб халиф волчу, амирул муъминин волчу хенахь, вайна лерг уллехь вирхаьхкаш тӀекхочуш, лаьллачу котам дехьа эккхаш йолчу меттехь, сахьабаш шаьш ду бохуш хилча, кху бӀешахьал цига дин кхаьчна боху, котамаш а кхаьдда йоьлур ю хезча. ЛартӀахь ма дац иза. Иза цу хенахь дуьйна Ӏумар волуш дуьйна бусулба нах бу. Цига агӀо бу. Вай цхьаннех куралла яй, дозалла дай, тхо чӀогӀа иза дац иза. Цу хенахь и дерриг и мехкаш а ма ду иман диллина хьабохуш. Оцу сахьабаш шаьш мехкашка дӀабахча, цаьрга хоттуш ма хилла наха и дин даржош хьабо. Царах цецбуьйлуш хьалха даржехь дийцира-кх вай, тамашийна нах уьш болуш, гӀурабааш уьш оццул тамашийна болуш, царах цецбуьйлу. Цаьрга и Ӏамийнарг мила ву те, субхьаналлахӀ, хӀокху кепара адам муха Ӏамийна бохуш, уьш цецбуьйлуш цаьрга хетча, оцу Мухьаммадан, Ӏалайхиссалам, уггар дукха везаш верг мила вара аьлча, хӀора сахьабичо со вара-кх олуш хилла. Цкъа бен цуьнан гина вацара. Цхьа хьовса пайхамарца, Ӏалайхиссалам, ван тахана къамел дина, дӀасабевлла уьш, оцу сахьабичун моьттуш хилла уггар пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха везаш верг ша вара-кх цунна. Иза цо хӀун гойту? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀора стаге, хӀора стаге, чӀогӀаниг, жиманиг, воккханиг, лекханиг, лоханиг, веханиг, онданиг, ахча дерг доцург, иштта къестош болуш, хӀора стаг царна, хӀора стаге чувуссуш цо къамел. Иза хьатта цо къамел дечу хенахь, ва иза илтафата, илтафата жамиӀан. Верриг тӀе а вирзина. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шега къамел дича, оцу стагана оццул чӀогӀа тарлуш хилла-кх. ХӀокху дуьнен чохь уггар дукха везаш ша хилла-кх Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела оцу наха цӀаллиг цкъа тешнабехк бийр бацара оцу элчано. Бан ца бира цара. Дуьнен чохь шаьш боллушехь, Къуръан чу Дала аяташ дислуш, шайна тешалла динарш ма бу уьш, лакъад радияллаху Ӏанхум. АллахӀ Дала доссийна аят дац? Лакъад радияллаху Ӏанхум, ша царна реза ву хӀинца. АллахӀ Дала. Дуьнен чу боллушехь шайна тешалла дина сахьабаш бу уьш, радияллаху Ӏанхум. Оцу хӀоранга, оцу сахьабичуьнга элчано, Ӏалайхиссалам, оццул, оцу хӀоранга оццул вуссуш и хиларна, хӀоранна цкъа бен ца гинчунна, даим цуьнца ваьхначуьнца санна дӀанислуш хеташ хилла цуьнан ша. Маккара дуьйна элчанца, Ӏалайхиссалам, иман диллина хьабаьхкина болу баккхий сахьабаш. Абу Бакр вара элчан, Ӏалайхиссалам, дукха везаш. Ӏумар вара, Зайд вара, важа вара, важа вара, важа вара, ма ца аьлла цара. Мила вара цунна дукха везаш аьлча, хӀораммо со вара-кх олуш. Вай, хьо цуьнца цкъа бен хилла вац, со аса дийнахь цуьнца Ӏийна, суна хаьа, и тайпа къамел шеца оццул дукха везачуьнца бен дийр дац. Ша вара. Цунна тарлуш хилла-кх оццул. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хӀора стагца деш долу къамел. ХӀора а цунна дукха везар. ХӀоранна цо бина лерам. Цундела цунах асар, беркат хилла царна. Радияллаху Ӏанхум. Иштта хаза гӀиллакхаш дара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وهذه بعض الأحاديث الشريفة. Лераме хьадисашех цхьа дакъа ду хӀара. الذي نقلت لنا صفته صلى الله عليه وسلم, шен сифат вайна шега хьаделла долуш ду. КхидӀа а дуьйцу вайна. عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن дийцина хьадис ду хӀара, قال, цо элира: سمعت أنس بن مالك, Анас олуш хезира шена, يصف النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар куц далош. قال, Анас боху: كان, элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, ربعة من القوم, нахах юккъерчу барамехь, средний рост, дегӀ ду-кх кхузахь дуьйцуш. ليس بالطويل, вехий вацара, ولا بالقصير, ялохий вацара. أزهر اللون, сирла бос, лепаш бос бара цуьнан, ليس بأبيض أمهق, тӀех дукха шура кӀай бод санна шура кӀай вацара иза. ولا آدم, я таьӀначу басахь вацара, Ӏаьржачу басахь. Адаму боху кхузахь, Аъдаму боху ду. Бес цӀе ю хӀара, Аъдам. Амхакъ, Аъдам, Аъдам боху, коричневатый боху. Смуглый аьлла, смуглый. Ӏаьржочу басахь олу-кх вай. Ӏаьржочу басахь вацара, я шура кӀай вацара. Жима цӀелла йолуш, лепаш кӀай бос бара цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ليس بجعد قطط. ليس и вацара, элча, Ӏалайхиссалам, بجعد قطط, дукха хьийзина меш йолуш, кучерявый бохург ду. Дукха хьийзина меш йолуш вацара иза. ولا سبط رجل, я нис шера вахьа яцара цуьнан. Волнистый боху лакхахь дийцира. أنزل عليه, цунна тӀедоссийна Къуръан бохург ду, وهو ابن 40, цуьнан шен 40 шо долчу хенахь. فلبث بمكة, Маккахь и Ӏийра, 10 سنين, 10 шарахь. ينزل عليه, шена тӀе вахьйу дуссуш. وبالمدينة, Мадинатехь Ӏийра иза, 10 سنين, 10 шарахь, Анас боху. Кхузахь Анас дийцина долу хьадисна, хьадис Анас, элча, Ӏалайхиссалам, Мадинате хӀижрат дина дӀавоьдучу хенахь, Анасе мес шо хилла, Анас бин Малик. 10 шо бен ца хилла цуьнан. Цуьнан нанас хьа а валийна, Гъумайса ю-кх иза, Умму Сулайм. Цо шен кӀант Малик хьа а валийна, элчане, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, хӀара шен кӀант ву хьуна 10 шо долуш. Анас ву иза. ХӀара Анас хьайн хадим, хадим бохург ду, хьадалча ву иза». Цхьаболчара лай леладо нохчаша. Нийса дац лай боху. Лай вац. Хадима, цуьнан мел долу гӀуллакх деш, цуьнца Ӏаш волу стаг ву, масала. Хьадалча олу вай маттахь. Иштта аьлча нийса хир ду. Хьадалча. Хьадалча мила ву? Хьан вала до и хӀума хьая, вала до хабар дӀатохо, вала и хӀума хьая, дӀагӀо, жима стаг хуьлу иштта хьадалла хӀума деш, гӀуллакх деш. Хьадалча ву иза. Анас. Цуьнан нанас Гъумайсас, Умму Руман, ай, Умму Сулайм. Хьа а валийна, элчане, Ӏалайхиссалам: «Я Мухьаммад, хӀара шен кӀант Анас вара, хӀара хьайца витахьара». СубхьаналлахӀ, цуьнан Ӏулуввул хӀимма ю зудчун. Лаккхара хьекъал ду иза. Хьанца вуьтуш ву цо шен кӀант? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оха дуьнен тӀехь уггар дикачу къонахчуьнца. ХӀунда цунна хаа ма хаьа, цуьнца цо кӀира бай ца даккхахь, шен кӀант муха кӀант кхуьур ву. Шой, ши шой, кхин шой, 10 шой дуьйцучохь дац. Пайхамарца, Ӏалайхиссалам, кхо-диъ де даьккхина дӀабаханарш, хӀара дуьне доккхуш дӀа ма баханий. Цкъа шозза бай элча гина а воцуш берш, цкъа бай ца гича сахьаби хуьлуш ма бу. Цхьаболу сахьабаш пайхамар, Ӏалайхиссалам, цкъа шозза, кхузза кхин гина а воцуш берш бу. ХӀокху дуьнен тӀехь дин дӀахӀоттор дӀабахана бу уьш. Иза муха хир ву? Элчанца шерашкахь Ӏийна волу стаг. Мел доккха хьекъал ду иза, дуй? Нанас вига а вигина шен кӀант, хьайна хьадалча вахьара хьо шен кӀантах аьлла. Тахана дуккха наной реза хир ма бацара, вайх хьадалча цхьаьна бан. ХӀунда аьлча хьо болх бай, хьоьга гӀуллакх долуш долу, дӀавийда, схьаийда хьалхара, жӀаьла санна сан кӀант лелор вац бохуш, чу гӀерта ма дара цхьаболу зудий. АхӀа. Цуьнан уггар лаккхара хьекъал ду, шен кӀант дӀа а вигина, элчане, Ӏалайхиссалам, кхин а веара шен кӀант хьайца, я Мухьаммад. Аьлла, элчане, Ӏалайхиссалам, шен кӀант дӀавелла цо. ХӀетахь 10 шо дара Анас. Анас бин Малик ву иза, радияллаху Ӏанху. И Анас, цо дийцина дара хьадис хӀинца. Дуьххьара дӀадолуш ма елира: سمعت أنس بن مالك يصف النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар куц далош. 10 шарахь Маккахь Ӏийра, 10 шарахь Мадинатехь Ӏийра иза. Изан цо шена хӀетахь дуьйцуш хезначух хьа а эцна дийцина боху цхьаболчара. ХӀунда аьлча цу вукху хьадисашца царна таӀаруд деана хӀокхахь. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалам, Маккахь 13 шарахь Ӏийна ву. Мадинатехь 10 шарахь Ӏийна ву. Вахьйу 23 шарахь доьссина ду. Сахьихь дерг иштта ма ду. 23 шарахь вахьйу доьссина. Къуръан 23 шарахь доьссина ма ду. Сахьихь хьадисаш царна. ХӀара ма ду сахьихь хьадисаш. Вуьш ду сахьихь хьадисаш. Иза таӀаруд деъча хӀун дан дезаш ду цигахь? ХӀара хьадисан дуьхьал 13 шарахь Маккахь Ӏийна веара боху баккхийчара асхьабаш. 13 шарахь шаьш Маккахь Ӏийна боху, масала, Маккахь цуьнца Ӏийначара боху шаьш 13 шарахь цигахь Ӏийна хьадаьхкина. Ши хьадис дуьхь-дуьхьал деш, тӀаккха хӀун дан дезаш ду? Царах буьтуш цхьа а ма вац. Иза цхьаьна гӀалат дуй цигахь? Хьовса а хьовсина, Анасе 10 шо бай дацара и вогӀучу хенахь. Пайхамар дӀакхелхачу хенахь 20 шо бай дацара цуьнан. Ткъа пайхамар Ӏа Ӏийна шайн маса шо даьккхина а хууш хьабаьхкинчара дуьйцуш дерг хьаэца дан деза цигахь? Иза цара 13 шо ду боху Маккахь даьккхина. Мадинатехь 10 шо даьккхина. Иза маса хуьлу, 23 шо ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхачу хенахь 63 шо долуш кхелхина. 40 шо долчу хенахь вахьйу доьссира кхо, ша хьан ма боху: «أنزل عليه وهو ابن 40. Кхо ма боху и хилчи, цунна 60 долчу хенахь кхелхина хила везаш ву иза. 63 долуш ма ду иттифакъан пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхелхича. Иза ноккхахьа цхьаболчара аьлла, хӀан, Анас гӀалат ваьлла аьлла дац иза, 10 шо боху. Оцу риваятехь 13 шо аьлларш бу, хӀокху риваятехь 10 шо аьлла Анас. Цигахь лууш дерг, элча а волуш 10 шо Маккахь а даьккхина цо, элча а волуш 10 шо Мадинатехь а даьккхина цо боху Анас. Кхаа шарахь, кхечу хьадисаш ма бу, кхаа шарахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, шена тӀе Жабраил доьссинчу хенахь, нахе дин дӀа а ца кхайкхош, кхайкхадаьлла тӀедиллина а дац, хӀинца Дала доссийна а дац цунна, массо а нахе дин кхайкхаде аравала аьлла. Кхаа шарахь элча, Ӏалайхиссалам, шен Ӏибадат деш, шен хӀусамненца Абу-Бакарца цхьа кӀеззиг го бай боцуш, нахе кхайкхийна а долчу дин Ӏийна, хӀетахь иза набийюн хилла боху цо. Пайхамар вара иза. Набийюллахь. АллахӀа ваийтина пайхамар ву оцу кхаа шарчохь. ДоьалгӀачу шарахь Дала элчанал доссийна, дуьне дӀакхайкхаде, массаьрга дӀакхайкхаде дин. Иза эцу хенахь яьккхинарг ю боху цхьаболчара Анас аьлла. Элча а волуш 10 шо Маккахь а даьккхина, 10 шо Мадинатехь тӀаккха дӀанисло веза ша ма-дарра. Иштта вуьшта, валлаху аӀла ва аӀламу, бух болуш вайна хьадеанарг, 13 шарахь Маккахь, 10 шарахь Мадинатехь дерг дуй, иза 23 шо ду уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элчанал лаьцна пайхамар иза даьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقبض, и дӀакхелхира, боху Анас. وليس في رأسه ولحيته. Цуьнан коьрта тӀехь а, я маж юкъахь баа боцуш, 20 شعرة بيضاء. 20 къоьжа чо а боцуш. Яъни, 20 къоьжа чо а бацара цуьнан коьрта тӀехь, я маж юкъахь. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Изан Пайхамар, Ӏалайхиссалам, маж тӀера чоьш цхьаьна дагардеш хилла-кх цара. ХӀора чо багарбеш ца хилла. Изан зуьйкъахь шайн кӀай чо гича, мас бу хьовсуш хилла-кх уьш. Мел чӀогӀа элча, Ӏалайхиссалам, цуьнца уьйр, гергарло хила деза, нехан деза, что коьрта тӀера мас чо бу, маж тӀехь мас кӀай чо бу царна хаьа. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара сыбгъа яра, и къежъелла йолу маж, мас, цунна басар яр мегаш ду-кх бусалба динехь, суннат долуш дуй. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, олуш ца хилла, кӀай йолуш, маж йолуш хьавеача, ахь хӀун дан дерг, шурул кӀай хьавеана. Ӏад вало хьайна тӀе, хана хьакха, хьанна хьакха. ЦӀе я можи, Ӏаьржаниг мегаш дац. Ӏаьржа басар яр, маж, меш шарӀан хьарам ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, магийна дац. Даже тӀе неӀалт аьлла ду иштта лелачу, хӀунда ахь Ӏаьржийча меш, мажа, Ӏаьржийча, цо шен Дала делла долуш долу хилкъатехь куц хуьйцу цо шен. Яъни къанвалчи мел къена-къена стаг, къежа болуш болу чо дӀа а баьхкина, кӀарула Ӏаьржа аравалахь, жима стаг хетар ву, нах Ӏехабо цо цунна. إلا لغرض الجهاد. ГӀазот Ӏалашонна дацахь. ГӀазотехь цхьана меттехь магийна элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏаьржа басар яр. И вовха хӀун ду иза, гӀазот Ӏалашо хӀун хир ю? Иза догӀуш гӀазоташ деш уьш дӀалелачу хенахь, цу юкъахь шурул кӀайвелла, маж юкъ меттехь кӀайвелла волу стаг, воккха стаг ву хӀара аьлла атта хетар ма вуй леттачунна. А цунна кӀарула Ӏаьржийча цо меш, маж Ӏаьржийча, хӀара-м жима стаг ву аьлла церан хӀайбат совдаккха кхера ву уьш. Цигахь магийна. Цигара юха хьавеанчу гӀазот. Цигахь дадина хьабаьхча, юха кхидӀа мегаш дац цунна. Цу меттехь цхьана гӀарадан ма. Цундела цӀе басар яр, можа басар яр, маж, меш. Суннатах ду иза, элчано, Ӏалайхиссалам, де аьлла. Дац пайхамар ша деш хилла долчу суннатех юха. Цо Абу Бакарс еш хилла, Ӏумарс еш хилла, маж, меш, цӀе басар, можа басар. Элчано, Ӏалайхиссалам, еш ца хилла басар. Цхьацца риваяташ даьхкина, даӀиф ду боху цхьаболчара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀе гина цкъа маж боху. Цхьацца хьадисашкахь даьхкина, маж цӀе яра цуьнан. Ша Ӏаьржа ма яра цуьнан меш, маж. ЦӀе гира боху. Цигахь и цӀегара хӀун дара боху, пайхамар дукха тӀе миска хьекхна, цӀарула цӀе еллера цуьнан мажа. Миска дукха дезаш ма вара и элча, Ӏалайхиссалам. Шен дегӀах йолуш йолу хаза хьацар хьажу, вард хьажа яра цуьнан хьацар йогӀуш аьлла сахьабаш. Вард хӀун ю? Роза ду. Мел хаза хьажа хуьлу роза. Иштта примерно цуьнах тера хаза хьажа яра цуьнан хьацар. Кхин тӀе миска а хьийкхара цо шена. Дукха тӀе миска хьоькхуш цо, маж цӀарула цӀе еллера цуьнан, басарийн цӀе яцара цуьнан. Цуьнан маж юкъахь, меш юкъахь, ДӀакхелхинчу хенахь вацара элча, Ӏалайхиссалам, тӀех чо а боху, къоьжу. Иза цуьнан Дала елла могушалла, цуьнан доьналла гойту цо. 63 шо долуш волу стаг, чӀогӀа кӀезиг карор ву вайн коьрта тӀехь маж юкъахь къоьжуш веш долуш. Амма элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ницкъ белла, могушалла елла, хӀокху дуьненна хьеха дӀахӀоттийнарг вара иза, Дала цунна делла хазачу куьцех дара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وقال ربيعة, РабиӀатас боху, хӀинца хӀара хьадис до юьххьехь дийцинарг ву хӀара. فرأيت شعرا من شعره, суна гира цуьнан чонех цхьа чо, فإذا هو أحمر, и цӀе болуш. فسألت, ша хаьттира цуьнга, оцу цӀечу чонах лаьцна, пайхамар шу, Ӏалайхиссалам, чо ма бу хӀара, цӀе ма бу хӀара чо аьлла. فقيل, цуьнга элира: احمر من الطيب, миск дукха хьекхна цӀе белла бу иза. Шен аслан цо я басар бина, я цуьнан цӀе хилла дац иза. Цо дукха тӀе миск хьекхна цӀе белла бу иза. وعن البراء, дийцина хьадис, قال, цо элира: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, أحسن الناس وجها, нахах уггар хаза юьхьиг вара иза, وأحسنهم خلقا, оцу нахах уггар хаза гӀиллакх дерг вара иза. ليس بالطويل البائن, тӀех лекха а вацара, ولا بالقصير, ялох а вацара иза, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي إسحاق قال: سئل البراء, Бараъ бин Ӏазиб вара, цуьнга хаьттира: أكان وجه النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар юьхь ярий аьлла, табиӀинаш бу хӀорш хӀинца хоьттуш берш. Цуьнан юьхь ярий, مثل السيف, шаьлта санна. Шаьлта санна юьхь ярий боху, иза Ӏоттарна боху дац иза, ира юьхь йолуш хуьлу, горга юьхь йолуш хуьлу, шуьйра юьхь йолуш хуьлу, дилдакъ шаккхий йолуш, корта иштта болуш, бес-бесара ма ду адамийн юьхь кусибу. Цара боху ду, шаьлта санна варий иза аьлча, кхуьнан шархь динчара боху, шаьлта санна лепаш а волуш, ира юьхь йолуш варий иза боху дара и цара. قال, Бараъас элира: لا، بل مثل القمر, бутт санна вара иза. Ташбихь кху мел чӀогӀа далий. Бутт санна вара иза. Яъни шен лепарехь, хаза хиларехь, гарара горга боху дац. ДӀогахь ала ма аьлла, гарара горга ца хилла, делахь горгалле тевжаш яра цуьнан юьхь-сибат. Гарура горга дац, я нисса ира вац. Хила ма деза хаза куьц дара цуьнан, صلى الله عليه وسلم. وعن عبد الله بن كعب قال: سمعت كعب بن مالك, Малик кӀант КаӀбас олуш хезира шена, يحدث, дуьйцуш, حين تخلف عن تبوك, Табук гӀазотах ша тӀаьхьа Ӏийначу, цӀахь Ӏийначу хенахь, вайн девзаш доккха дийцар ду-кх и КаӀб бин Маликах. Цо ша дийцина долу Табук гӀазоте ца воьдуш, хӀетахь билгалбевлла-кх пайхамар, Ӏалайхиссалам, мунафикъаш, шеца билгал лелаш берш, цӀахь Ӏийнарш берг мунафикъаш бу хьуна, хьоьца дӀабаьхкинарш хьан асхьабаш бу хьуна аьлла. ГӀазот ма дарий шайна Ӏузра а йоцуш цӀахь Ӏийнарг мунафикъ ву аьлла билгалвер волуш Табук гӀазот. Изан кхо сахьаби висина цӀахь, бехказло йоцуш, юха Дала аят доссийна царах уьш, церан тоба къобалдеш. Уьш мунафикъаш бац аьлла билгал бина юха Дала, уьш сахьабаш билгал хилар. Царах цхьаъ вара КаӀб бин Малик. И КаӀб бин Малик, رضي الله عنه, иза кхин шиъ, уьш кхоъ цӀахь Ӏийнера Табук гӀазотах, элчанца ца боьлхуш, صلى الله عليه وسلم. Биснарш ша берриш дӀабаханера цига. Уггар хала хилла, доккха хилла гӀазот ду иза, гӀазвату Табук. Кху тӀехь цхьана шен рогӀехь а дуьйцур ду вай, делахь цунах цхьа мулаххас аьлча вай, и Табук гӀазот 500 километр ю-кх иза, 500 километров. Эрча меттиг ю гӀаш некъ бан тагана, 500 километров. В сторону Шам. Оцу пустыня йолу, еккъа цӀена пустыня йолу. Шина-кхаа дийнахь шаьш дӀадахча, кӀотар улле а ца кхочуш, гӀамаршкахула дӀаихира шаьш. Масийтта дийнахь гӀамаршкахь некъ беш, и маца хилла ду? Элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхайкхий кхо шо хьалха дац иза? Цу хенахь мел хан ю цуьнан? صلى الله عليه وسلم. 60 шо дукха дуй? 60 лет. 60 шо долуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу эскарна хьалха а ваьлла, цу гӀамаршкахула дӀабоьлхуш бу уьш. Оццул геначу метте, 500 километров. ГӀазвату Табук. Цига боьлхучу хенахь, уггаре оцу эскар юкъахь баталш бу-кх Ӏела, кегий нах бу уьш, 29 шой, 21 шой, 23 шой, Ӏумарул Хаттаб, 30 шой, 31 шой, 20 шой, 18 шой, кегий нах ма бу цу юкъахь, онда болуш, могуш болуш. Шайна юкъахь цхьа а вацара текхаш воьдуш бай боху. Ӏумарс. Дуьйцуш верг мила ву? Ӏумарул Хаттаб, радияллаху Ӏанху. И шайн дӀайоьдуш йолу эмкал хи санна хетара шайна тӀекхетта, и цуьнан цу цӀий дӀа ма-ллал, оццул хьагделла долуш. Шайн кайрахь йолуш йолу тӀеман гӀирс, и хьала айба де доцуш хала дара шайна цига дӀадала. АллахӀ Дала фарз дина Мухьаммад кхайкха а кхайкхина шаьш ца даханехь, цига дахалур дара аьлла, цкъа а дагахь хир доцуш, оццул чӀогӀа йина ходдера иза. Яъни, 500 километров пустынехь дӀаваха веза аьлчи, тахана 2 километр ваха веза аьлчи, Ӏадор дара-кх вай. 500 километров. Маса деношкахь некъ бан безаш бу уьш. ХӀунда цу хенахь лер масафатул къаср вай юьйцуш 82 километр юкъа юй фикъхьангахь. Шина дийнахь некъ бала олу цара. Иза 82 километр шина дийнахь бан безаш хилча, хӀетахь гӀаш некъ 500 километр маса дийнахь бан безаш бу уьш. Причём городаш яц новкъахь, хиш дац новкъахь. Шаьш хьаэццаг бай хӀума а яц, иза дукха а яц. Эмкалш леш яра шайн новкъахь, вахьа а эгаш. СубхьаналлахӀ. Эмкал адамалла уьттаза дукха дӀа ма лела эмкал пустынехь. И мурд кема санна дӀа ма лела оцу пустынехь. Охьа а эгаш эмкалш лера шайн цигахь. Йовха йолуш, хьогах долуш. Шайн юкъахь цхьа а вацара хӀара беттан гонаш вист ца хилла, лилхина, егг батош, егг лилхина балдаш, оццул хьагалла дийца халонца дина гӀазот дара, и гӀазот Табук. Цига шаьш белхачу хенахь, оццул хала долуш долу оцу меттехь, ша верг хьашвелла волчу хенахь, цхьа хьоза охьатаьхьна ца гира шайна элчанца. Даим хьалатаьхьна, хьалха а ваьлла, лом санна дӀавоьдуш вара иза. 60 шо долуш вара элча вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа цунна елла могушалла, цуьнан доьналла, цуьнан къонахалла, ша уьш эцна воьлхуш волу, ша уьш эцна воьдуш ма вуй хьалха а ваьлла. Царна хьалха, цаьрга кхаьчнарг кхуьнга ма кхочу. Хьан гара ма ло, кӀад ло, мац ло. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин хаьий шуна? Оцу шен хӀоранна шен гондахь болчара йиъна ваьлча бан яа юуш ца хиллий. Цара хӀораммо меллачул тӀаьхьа бан хи молуш ца хиллий. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул оцу гӀазоте шаьш доьлхучу хенахь Дала чӀогӀа зийна уьш, цигахь я тӀом ца бина цара. Делахь масийтта юьрто иман диллина цига дӀабоьлхуш новкъахь шаьш тӀе Ӏитта белла беллачохь. Уьш юха баьхкина цига. ТӀом ца болуш. Харц бахка, тӀом бан баьхкина хилла румаш, византийча. ХӀорш хьакхачале, дӀа а бахана уьш, тӀом ца хилла, церан лата а ца летта уьш. Юха а баьхкина уьш. Делахь оцу гӀазоте шен фаваид шо тӀехь юха хьаюьйцур ю вай тӀехь. Ну, хӀетахь, юха Дала зийна бу уьш. ХӀунда аьлча жимма шен даг чохь мунафикъал дерг. Цкъа а дагадаийта ваьхьар вац 500 километр пустыня йолу дӀагӀош. Я дӀа а кхочур ву ша, я маьрша схьа а кхочур ву. Цундела Дала гучу баьхна цигахь дукха нах. Хийлаза пайхамар, Ӏалайхиссалам, цецвоккхуш жима стаг, шен уггар чӀогӀа ву аьлла цунна хеташ волу цхьаболу нах дуккха цӀахь суьйцу. Ца бахна цига. Иза цо гайтина цигахь. Мила мича ван кийча ву элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа а бехказло йоцуш, сахьабашна юкъахь кхоъ бен цхьа хьийна вац. Царах цхьаъ КаӀб вара. Цуьнан дийцар юха тӀехь хьадагӀахь, ца дагӀахь дийца хьовсур ду вай, иншааллахӀ. И КаӀб вара хӀинца дуьйцуш, يحدث حين تخلف عن تبوك. ХӀинца и меттиг, оцу Табуках ша цӀахь Ӏийначу хенахь. Юха Дала цул тӀаьхьа 40 дийнахь зе ма зийрий уьш, дийцар дех ду цуьнан. فلما سلمت على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара къитӀат хӀунда дуьйцуш вай хӀинца? Вай кхетийтархьама образно и КаӀбас хӀунда бохуш ду оцу меттехь, хьадис цо хӀунда далийна? 40 дийнахь Дала тоба къобал ца деш, яъни аят ца душ, и цӀахь Ӏийнарш мунафикъашах лерина. ХӀорш кхоъ а ма ву тӀаккха, цкъа ма баьхка бан хьаьлла ма дац иза, а? Девлла шу хӀинца. Дала хӀара боху шу цӀахь Ӏийначарна. Ша вац царах аьлча. ХӀун вац, хьо вац. Хьо вац цӀахь Ӏийна. Оцу кхаам тӀе а веана, вукхара куьг ластийна дӀабахана, билггал мунафикъаш берш. Амма КаӀб бин Малик, важа шиъ и, хӀорш кхо сахьаби элчанна тӀе а веана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я Мухьаммад, шаьш мунафикъаш дац хьуна, шаьш доций АллахӀа хьуна хоуьйтур ду хьуна. Цхьаллиг цхьа бехказло йолуш Ӏийна дац хьуна. ХӀинца санна дика а Ӏаш, цига ван аьтто болуш тхо хилла дац хьуна. Хьакъикъатан бакъ долуш, баккъал бакъ долуш, цига дахка аьтто болуш Ӏийна ву хьуна ша, мунафикъ вац ша. Ша тӀе ца дуьту и хӀума. Я Мухьаммад, гечдехьа шена. Шегахь дац иза. Дала вахьйу достой, Хьуна бараат деш. Хьо вац аьлла мунафикъ. Хьо хуьлуьйтур вац вай. Ца дусси, вукхара цхьа хир ву. Бакъ долуш, хорам а хилла, новкъа дена цуьнан дийцар чӀогӀа ду. Царна хилла йолу хало оцу 40 дийнахь, Дала Къуръан чу хьа а далийна: «بما رحبت عليهم الأرض», и лаьтта царна гатделлачу хенахь цхьа ког биллал. ХӀара дерриг дуьне, доккха дуьне, цхьа ког охьабиллал гатделлера царна оцу кхаъна. Уьш сахьабаш болу дела, ийман долуш болу дела. Делахь, цӀахь сецна хилла и кхоъ цхьацца. Бехказло йоцуш сецна а хилла уьш кхоъ. Оцу кхаъна Дала юха бараат деш аят доссийна: «وثلاثة الذين خلفوا», тӀаьхьа Ӏийна болу, шуьца дӀа ца веана волу и кхоъ, царна гечдо ша аьлла. Аят Дала доссийначу хенахь, хӀара дерриг дуьне ког биллал царна гатделлачу хенахь, церан дегнаш чохь дерг шена хаа а хиъна, АллахӀа ша гечдина царна, уьш хьан асхьабаш бу, царна шуна гечдина ша аьлла. Дала аят доссийначу хенахь, хӀинца бараат ду-кх царна, мунафикъаш бац аьлла. إلى يوم القيامة. Къематде даллалц. АллахӀ Дала бараат дина кхоъ ву-кх уьш. Цхьа а шеко йоцуш мунафикъ хуьлийла доцуш, АллахӀа вахьюнца доссийна а дина, къематде даллалц доьшуш ду вай сураташ, аяташ. Оцу сурат чохь шай уьш кхоъ аьлла цӀе яьккхина Дала сахьабаш ву, царах цхьаъ варкахь. И аят доьссинчу хенахь, «سلمت على رسول الله» хӀунда боху цо хӀокхахь? Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу 40 дийнахь, царна и бала церан дӀабоьдуш болчу хенахь, имтихьан дӀайоьдуш йолчу хенахь, иза уьш Дала салам хьа ма эца аьлла хилла цаьргара цхьаьнггера. Цхьанне дас шайгара салам хьа ца эцара аьлла бусалба вежарша. «Ассаламу Ӏалайкум» аьлла, ша верг дӀавоьдуш дӀаводара аьлла. Цул доккха хӀума дацара царна. Хало еанера царна. Цхьаммо дас салам делча, салам хьа а ца оьцуш. Виста а ма хила аьллера цаьрга Пайхамара. Цхьаммо дас. Цхьанне сахьабичу оцу кхаа стаге дош а ма ала. Иза хӀара дерриг дуьне гатделлера царна. ТӀевогӀуш стаг вац вистхуьлуш. Хьан делча салам дац хьа оьцуш. ТӀевеача стаг вацара лоруш. ХӀара хьан вай гӀорра дӀасабоьлху нах. Иза уггар дуьненна доьналла долу кӀентий ма бу уьш. Оццул чӀогӀа волуш волу къонах, цхьа хӀумма дац хӀума хилла шен къамелах, шен дегӀах, шех, шен цӀокан юккъахь чувоьллича санна хуьлу-кх иза. ХӀара дерриг дуьне ког биллал гатделлера царна. Уьш шиъ ара волуш вацара, дукха юьхьӀаьржа хӀоьттира, Ӏадийна, кхеравелла, тоба деш, са хиллалц дийнахь, буса марханаш, сужуде Ӏаш вара важа шиъ. Ша аравалара, КаӀб бин Малик вара. Ша ара эккхийта шен шича, шен девешин кӀант. Уггар дукха везаш верг вара шен доттагӀашна юкъахь. Жима волуш дуьйна даима цхьаьна лелла вара шаьш, боху КаӀб бин Маликс. Ша салам делча, хьа ца оьцуш, дӀавоьдуш хилла цуьнан пхьарс хьалаьцна. КаӀбас боху, аьлча, КаӀб бин Маликс боху, ша пхьарс хьалаьцна шен шича. Хьуна ца вевза ша, элира ша. ХӀинца витахь массо а. ДӀориг вита, дӀориг царна дика ца вевза цо. Хьуна дӀо аганчуьра дуьйна ца вовзара ша. Ша цкъа вара, цкъа хьуна цхьа а хӀума далийтиний шегара. Хьуна чул дика шена цхьа а ца вовзара, ахьа ца оьцу шегара салам хьа аьлча. ДӀа а вирзина, шен куьг хьа а даьккхина, волавелла дӀавахара иза. Иза оцу хӀуманаш чӀогӀа гаттавинера иза, хала дара цунна. Юха ара а ваьлла, маьждиг чу а вахана, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьехам беш вара, берриг сахьабаш бара, Ӏа ца луш шен дог, чу а вахана КаӀбас: «Ассаламу Ӏалайкум», аьлла, чу мохь тоьхча, цхьамма адамо салам хьа ца ийзира шега. Элчано, Ӏалайхиссалам, иштта хьа хьаьжча, балдаш меттах хьадира аьлла. Валлахьи, цо салам хьаоьцуш вара иза, я кхин хӀума дуьйцуш вара иза, ца кхийтира ша. Хьаэцна хилла ду иза, салам хьаэцна пайхамарца. Цо хьаэцна долу салам я хьаоьцуш хаза ца хезира шена, цо балдаш меттах хьедеш хьаэцна хир ду-кх аьлла, иштта цуьнан тем бара шена. Цхьамма дас цу чохь я салам хьа ца эцира. Цхьа да вист ца хилла. ТӀаьхьарий Элчано, Ӏалайхиссалам, цу кхаанга элира, меттанех дӀакъастадехь, зударий, доьзалш, цхьа да улле ма вита. Я зуда, я таг, я борша, сте, гергара, да, нана, массарах дӀахадийра уьш. Цхьанне деца къамел дан йиш йоцуш, салам делча хьаэца, я дӀадала бакъо, цхьа а хӀума доцуш биснера уьш. АллахӀ Дала уьш гатбеллачу хенахь ког биллал лаьтта царна, испытание ю Дала. Дала дуккха пайданаш хилийтина оцу цӀахь Ӏерах бу, хӀаваьча. Цуьнгахь дуккха пайданаш бу, юха тӀаьхьа шен меттехь вай хьадуьйцур ду иза, иншааллахӀ. Делахь эццахь хӀара аят доьссинчу хенахь, оцу кхаанна бараат деш, эццахь ша чу вахана делла салам дохо дуьйцург: «فلما سلمت على رسول الله», дукха хазахетта чу иккхина: «Ассаламу Ӏалайкум». Бараат доьссина аьлла, аят доьссина аьлла, хазахетта ведда маьждиг чу иккхина. Ша салам делча, «وهو يبرق وجهه من السرور». Элчан, Ӏалайхиссалам, юьхь тӀера лепаш гира шена иза. Хазахетта-кх Элчан, Ӏалайхиссалам, АллахӀа церан тоба къобалдина, шен кхо доттагӀа, Вукху мунафикъаш сагатдеш ма вац Элча, Ӏалайхиссалам, хӀара ву, хӀинца зуьйш дӀахьуш шозза дийнахь. Оцу КаӀб бин Малика ша чу вихина салам делча хьайн Элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан юьхь тӀера нур дара хьалдуьйлуш, يبرق боху, яъни лепаш вара иза. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, КаӀбас боху, и Элча вара, إذا سر, цуьнан самукъадаьллачу хенахь, استنار وجهه, юьхь серлаялара цуьнан. Обычно Ӏади волчул чӀогӀа серлавалий, хаза хилара цуьнан юьхь, нур долуш санна. حتى كأنه قطعة قمر, оцу баттах цхьа дакъа долуш санна чӀогӀа сирла хилара цуьнан юьхь, самукъадаьлча. وكنا نعرف ذلك منه. Оцу Элчане, Ӏалайхиссалам, цуьнан самукъадаьлла ца даьлла, цуьнан юьхь тӀе ма хьажа хаьара шайна. ХӀунда аьлча цуьнан самукъадаьллачу хенахь лепаш хилара цуьнан юьхь, صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, كان يسدل شعره, шен меш охьахоьцуш вара иза. وكان المشركون يفرقون رؤوسهم. Мушрикунаш шайн коьртеш тӀе меш шина декъаш тӀе йоькъуш бара. وكان أهل الكتاب, оцу китаб олан берш, يسدلون رؤوسهم, меш шаръеш, нис шаръеш бара. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, يحب موافقة أهل الكتاب. Оцу китаб охьлу болчаьрца мувафакъ волуш вара и, мушрикашна хилф волий. فيما لم يؤمر فيه بشيء, Дала шегахь хӀара ма де аьлла омра дина мел доцу. Омра дина мел доцу, ахьлул китаб берш жима гӀоле церан куьцаш дуй, церниг гӀоле хетар мушрикашчул а, цхьа а Делан дин доцуш йолу, жӀаре динехь болчарал гӀоле хетар цунна. Иштта меш охьахоьцуш вара Элча, Ӏалайхиссалам. ثم فرق رأسه, цул тӀаьхьа меш дӀасахьаькхира Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьана муьрехь. وعن أنس رضي الله عنه قال, Анас дийцина хӀинца хӀара хьадис. Цо элира: ما مسست حريرا, цкъа а даренах хьакхавелла ма вац со. ولا ديباجا, я парча, парча иза кӀади ду, даре. Яъни анваӀ йолуш. Хьарир аьлча, Ӏади, любой муьлхха даре ду, шёлк. Дибаж аьлча, оцу шёлкашх новкъа ду иза, парча олуш, кхин а кӀеда кӀади ду иза. Яъни, вайн девзаш ду-кх шёлк, ахь буйна хьаэцча, натуральный шёлк. Не подделка. Чисто натуральный шёлк. Кхин тӀе дибаж ахь хьаэцча, парча хьаэцча, цуьнан кӀедалла, оццул кӀеда хуьлу-кх и. Буйна ахь хьалаьцча цу куьйгахь. Хаалуш кӀеда. ЦӀаллигора цкъа боху Анас, ша хьакхавелла ма вац цхьанне дарех я оцу парчах а, ألين من كف النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран куьйгал кӀеди долчу. Цуьнан куьг хьалаьцча, пайхамаран доккха куьг дара, онда куьг дара цуьнан. Амма цуьнга салам делла куьг хьалаьцча, хӀокху дуьнен тӀехь муьлхха кӀадинал кӀеди дара цуьнан иза. Шера кӀеда, хаза хир долу куьц ду иза. Элчан, صلى الله عليه وسلم. ولا شممت ريحا, цкъа а хаза хьожа еана ма яц шена, قط, أو عرفا قط, я муьлхха цхьа хаза хьожа еана ма яц шена, أطيب من ريح أو عرف النبي صلى الله عليه وسلم. Я пайхамаран хьацарал, цуьнах йогӀуш йолу хаза хьожанал хаза хьожа цкъа а кхетта ма яц шена, аьлла тешалла дина Анас. Анас сахьаби, رضي الله عنه, кху дуьнен тӀехь дуккха меттигаш, пачхьалкхаш, шолкаш, мискаш гина стаг ву-кх. Шен тӀаьхьарехь лелаш ма бу уьш, йохк-эцарш лелош, базаршкахь Ӏарбой ма бу уьш. ХӀетахь шайга йохк-эцар тӀехь бехаш ма бара уьш, вай санна хьаьъш, кӀаш лело, хиш, латтанаш ма дац церан. ГӀаларшкахь Ӏаш бу уьш. Иза церан ша долу таро, рицкъ даккхар, хӀума хьаэца, йохкар, оьхкар, хӀара хийцар, дӀаяхьар, иза дара. Иза йохк-эцарш лелош болчу нахана дийбаж мел дукха гина хир ду, мисканаш мел хазнаш хилла хир ду. Кхо чӀагӀо йина Анас, пуьчаш буьттур буй Анас ву, رضي الله عنه, сийдолу элчанца, عليه الصلاة والسلام, 10 шарахь хадим хилла волу. Оцу Анас боху, и цӀаллиг вара цкъа. ХӀара маӀнави бохуш дац, кху балагӀатан хазаллин бохуш дац. Хьакъикъатан бохуш ду цо. Цхьаллиг цхьа дийбаж, цхьа даре, иштта кӀеда гина дац шена цуьнан куьг санна. Дуккха мисканаш гина хир ю цуьнан, хаза хьожанаш кхетта хир ю цуьнан, амма цуьнах пайхамарх йогӀуш йолу хьожа, цуьнан миска хьожа ма ца боху цо. Цо хӀун яхь дина Армани лелош хила, цо хӀун яхь дина миска лелош, цо важа натуральный хила, цуьнан французский, хӀа-хӀа, дукха иш дац цо цуьнан дуьйцуш ду. Пайхамарх шех йогӀуш йолу, цуьнан хьацар хьожа ю цо юьйцург. Цуьнан хьацарх цуьнах йогӀуш йолу хаза хьожа, и санна хьожа шена цкъа а кхетта а яц. Иза мел дукха мискаш гичи, мискашах ца кхетта цунна, цуьнах санна хаза хьожа. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьацарх миска хьожа йогӀуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه. Абу СаӀид ал-Худри сахьаби вара, цо дийцира, قال, цо элира: كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, أشد حياء, чӀогӀа эхь хеташ вара иза. Эхье стаг вара элча, Ӏалайхиссалату вассалам. من العذراء في خدرها, йоӀ стагал чӀогӀа эхь хеташ вара элча, Ӏалайхиссалам, في خدرها, шен хӀусамехь йолуш йолу. Шен хӀусамехь йолуш йолу йоӀ стаг аьлла, ташбихь хӀунда далийна кхузахь Абу СаӀид ал-Худричо? ЙоӀ стаг маре яхале, цӀен тӀе яхале, куьг ког хьакхадалле шех, эхье хуьлуш ю иза. في خدرها бохург, шен хӀусам хидр хӀун ю? خدر ستر يجعل لها إذا شبت. ЙоӀ кхиъна яьлча, 7, 8, 10 шо кхаьчча, оцу йоӀе шена дас-нанас еш йолу, дӀакъовлуш йолу меттиг ю, шу йоьлахь, масала, таро йоцуш валахь, иштта цхьа бой а оьллина, чохь шен хила езаш ю йоӀ. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? 7 шо кхаьчча меттанаш къастаде церан, берашийн. Мумаййизаш уьш ма хиллинехь, меттанаш къастабе, ламаз де алий, тӀе а дилла, 10 шо кхаьчча ца дахь ламаз, марха тоха а тоха. Элчано, Ӏалайхиссалам, омра ма дина. 7 шо кхаьччахьана меттанаш къастаде. Иза ши кӀант валахь, цхьана метта тӀе ма вижийта, 7 шо кхаьчча. КӀант йоӀ далахь, цхьана метта ма дижийта. Ши йоӀ ялахь, хӀоранна шен-шен мотт хилийта боху Элчано, Ӏалайхиссалам. 7 шо кхаьччахьана. Иза оцу 7-нал тӀаьхьа даьлча, 9 шо кхаьчча ду, акъаллал хьайз бара. Хьайз ма хиллинехь, 9 шо кхаьчча, кхиъна йолуш ю йоӀ. Цу хенахь церан муха хилла, зудабер, йоӀстаг шен хидран чохь хилла, шен, яъни, меттиг ю иза. ЙоӀстаг чӀогӀа эхье хуьлу цу чохь. ХӀинцалера хьал дац дуьйцург, хӀинца кӀант ерг, йоӀ ерг, цхьана чохь, цхьана тӀехь, дӀахь, гехь, массанхьа. Бу цхьаберш, массо а бацахь. И куц кхо даладала من العذراء في خدرها боху, шен хӀусамехь йоӀ муха хуьлу? Цхьаъ чу веача дӀалаьцна, шен цхьа эхь хеташ, эхье хуьлу-кх йоӀ, хуьлуй? Нехан цӀен тӀе яхале. Эхь хетар, цуьнца ташбихь далийна цо, оццул эхье вара Элча, Ӏалайхиссалам. Цуьнан дегӀан чӀор атта къаста а ца къастара, яъни, цкъа иштта пхьоьжуш хьала а дина, гӀорта, хеш хьала а оьзна, йоьллел, хӀоппара белхехь санна, Ӏаш вацара Элча, Ӏалайхиссалам. ЦӀаллиг вара цкъа цуьнан Ӏаврат гина дац цхьанний дайна. Яъни, голашний цӀонги ю, Ӏайшатас ма дина цуьнан тешал. ТӀера бедар дӀа а йоккхуш, ша йолчохь лийча а лийчара Элча, Ӏалайхиссалам. ХӀетте цуьнан Ӏаврат гина дац шена цкъа а. Иза цуьнан оьздангалла ю иза. ХӀинца вай лакхахь дийцира, Элчан, Ӏалайхиссалам, некха тӀехь чоьш дара, некха уьн тӀехь иштта полоска яра, белш тӀехь чоьш дара, пхьаьрш тӀехь дара. Ву иштта верзина ваьлла лелла боху ма дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Анас верг, кхин верг, цуьнан хьадала вадала ву, луьйчуш валахь, йовха хилахь, гӀо юкъа шен дӀа а къевлина, цо тӀе хи дуттуш хен гина хир ву, цуьнан воккха ву иза тӀаккха. ХӀеттехьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь, хьадис ма ду иза, захӀиран. Хиъна Ӏаш вара шен хӀусамехь, голаш тӀе кхаччалц изар йолуш. Яъни голаш яц цигахь, уьш голаш тӀе кхаччалц изар йолуш, иштта жима лакхо ностаг гуш. Хиъна Ӏаш вара Элча, Ӏалайхиссалам. Ӏаврат дац иза, иштта голаш тӀе, голаш гуш хиъна Ӏаш ву иза. Голел лакхе яц, голаш ю цуьнан гуш. Хиъна Ӏаш вара шен чохь Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, и вара и волччохь цуьнца къамел деш. Ӏумар чу веара, иштта шен хьолехь Ӏаш вара Элча, Ӏалайхиссалам. НеӀ туьйхира, мила ву, Ӏусман ву аьлча, Элча, Ӏалайхиссалам, кхоччуш хечу шайга ниссина тӀох а вахийра, Ӏусман чу вогӀучу. Абу Бакр ву чохь, голаш гуш ю Элчан, Ӏалайхиссалам, ши гола, сийлахь йолу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏумар ву чохь, хӀетте Ӏаш ву ша волчу хьолехь, Ӏусман вогӀу аьлча, Элча, Ӏалайхиссалам, хьала а иккхина, шен изар ниссина, коч ниссина, нисвелла, тӀох а вулавелла вахийра, Ӏусман чу вогӀучу хенахь. Ӏусман дӀавахча вукхарна тӀаккха хӀун ду ма ца кхета? Я Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша чу веача Абу Бакарс, я Ӏумар чу веача, я паргӀат Ӏаш ву хьо гола гуш. Ӏусман чу вогӀучу хьан ма чӀогӀа эхь хийтира хьуна цунах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏусман хьайийюн. Ӏусман эхь эца стаг ву, эхь хеташ стаг ву. Цуьнан гӀуллакхе чу вогӀур вацара Ӏусман. Ӏусман кхин чӀогӀа эхь хеташ стаг ма варий. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, «أشد حياء من العذراء في خدرها». Ма боху, шен хӀусамехь шен баьччехь йолуш йолу йоӀ стагал чӀогӀа эхь хеташ вара Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Наха цхьа эхье долуш долу хӀума аьлча, Элча, Ӏалайхиссалам, куьг дуьхьал дуьллу цӀурулца элора. Шен накъостий, доттагӀий, кхул кегийнаш, баккхийнаш боллушехь, царна юкъахь хӀума аьлча, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь тӀехь цӀурулца эло. Юьхь тӀе ма хьоьжуш хаьара шуна шаьш деш долу къамел муха дан деза. Ӏади къамел, боьха къамел, хӀунда яхь и къамелаш ма дац вай дуьйцу, уьш хӀуманаш цара дуьйцуш ца хилла. Яъни, шайн семейный, интимный эр ду-кх, простейший зудчуьнца, хӀунда яхь мин ида муха мега, хӀара ма уьш вижо, иштта элементарно хӀума аьлча, Элча, Ӏалайхиссалам, цӀе лора юьхь тӀехь, эхь хетара цунна. Хьайийюн вара иза. «أشد حياء من العذراء في خدرها». Шен чохь йолу йоӀ стагал чӀогӀа эхь хеташ вара иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза Ӏусманах хӀунда хета хьуна аьлча, Ӏусман хьайийюн ву иза, эхь хеташ. Шена муха хетар дац? Я Аба Бакр, я Ӏумар, оцу Ӏусманах эхь, Жабраил малик хийцало и чу вогӀучу. Ӏалайхиссалату вассалам. Шена тӀедоьссина ша волчохь Ӏаш, хӀара массарна гуш ма дац и Жабраил малик, элчан бай. И Ӏусман бин Ӏаффан чу веача, Жабраил малик хийцалуш го шена. Цунах эхь хетий. Ӏусман чу веача, Жабраил нах хета эхь. Шена муха хетар дац? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Ӏусман ву иза, радияллаху Ӏанху, элчан шех эхь хеташ, нахана элча, Ӏалайхиссалам, и гола, масала, голел лакхара гуш ю ма ца баьа вай, гола гуш ю цуьнан, цхьа кӀеззиг иштта хьакхеташ гола йолуш хенахь Ӏаш вуй, и гола цуьнан вукхаьршинна гича, ши доттагӀа ма ву уьш, дукха хьалха дуьйна Абу Бакр уьш кегий болуш дуьйна цхьаьна лелла бу, Ӏумар-м царна дукха жима ву. Дикка жима ву Ӏумар. 17 шо. Амма Абу Бакр, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхо шо бен юкъахь хан ма яцара цаьршинна. Кхо шо бен юкъахь хан ца хилла цаьршинна. Меккахь волчу хенахь. Ислам дин тӀе а дале, жима стаг волчу хенахь, элча, Ӏалайхиссалам, йохк-эцарш еш лелачу хенахь дуьйна доттагӀа вара цуьнан Абу Бакр Сиддикъ, радияллаху Ӏанху. И Абу Бакр хилла иштта эхь хеташ стаг. Ӏумар хилла, Ӏусман хилла. Иза Ӏусман гӀуллакх даздар хӀун ду? Элча, Ӏалайхиссалам, оцу хьолехь гойту иза. Шена муха ца хета? Шена уллехь долу Жабраил юьхь тӀехь хийцало и чу веача. Ӏусман чу веача цунах эхь хетий. Радияллаху Ӏанху. Иза хӀокхахь «أشد حياء من العذراء». Оцу йоӀ стагал Ӏазра, хӀунда аьлча бикр ю иза. Ӏазра, и делийна цхьаболчара, Ӏарбоша. Ӏазра олу, бикр олу. Ӏазра цунах хӀунда аьлла, «سميت بذلك لتعذر وطئها». Цуьнца Ӏа первый дуьххьале буьйсанна зудчуьнца, йоӀ стагца хала хуьлу дера, йоӀ цунна дӀадаллалц. Цунна аьлла ду Ӏазра боху, Ӏузр, Ӏузр хала хилар ду хӀума. Ӏазра хала йоӀ боху ду, йоӀ хала ю боху дац иза. Хьалхарчу буьйсанна и, цуьнан йоӀ дӀадаллалц и хала йолу дера, цундела Ӏарбоша Ӏазра аьлла. Цул тӀаьхьа термин санна иштта Ӏазра, бикр, Ӏади дош хилла лелий, лугӀатан дуьйцура. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу йоӀ стагал шен хӀусамехь йолу, цул а чӀогӀа эхье вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И эхь бохуш долу хӀума уггар хаза куц ду и бусалба стагехь, сийсазалле вуьгуш эхь и мел доцу. Сийсазалле вуьгуш долу эхь хӀун ду? Масала, хьоьга цхьа къамел де аьлча, хьо цхьаъ дийца дезаш волчу хенахь, гуттар а къиллиг а ваьлла, хьарча а хьаьрчина, дӀавалар ду. И эхь сийсаз ду бусалба динехь. Ӏусман иштта эхь хеташ хилла ма вац, пайхамар иштта эхь хеташ хилла ма вац. Бакъдерг дӀааларехь а, вист хиларехь а, эцу тӀехь дац и эхь. Эхь хӀун ду? Шеца догӀуш долуш долу, сакхте долуш долу хӀума цхьаьнгара даьлчи, аса тӀе Ӏоттавалар шена а ца лаьара, шегара долуш долу хӀума дӀочун ледара ма хетахьара аьлла хеттарг. И ду эхь. Мамдухь ду и динехь. Сийлахь ду иза, вай ма-аллара, сийсазалле хьо вуьгуш мел доцу. وعن جابر بن سمرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, ضليع الفم, йоккха бага йолуш, أشكل العين, баккхий бӀаьргаш болуш, منهوس العقبين, кӀажош дуттӀий долуш. قال النووي, боху: أما قوله ضليع الفم, бага йоккха бохуш дерг, فكذا قال الأكثرون, иштта кхечара аьлла дукхах болчара. وهو الأظهر, билггал ду иза боху. قالوا, цара аьлла иза: والعرب تمدح بذلك. Ӏарбой цуьнца мадхь еш бу, йоккха барт ю цуьнан. وتذم صغر الفم, бага жима хилча, замм еш бу Ӏарбой. وهو إذا معنى قول ثعلب, оцу СаӀлаб бохуш волу стага аьлла дош тера маьӀна ду кхара, في ضريع الفم, бага йоккха хиларехь. واسع الفم, шуьйра барт йолуш вара иза аьлла долу. وقال شمرس аьлла, عظيم الأسنان, яккхий цергаш яра цуьнан. Уьш пайхамар дуьйцуш дац, хӀинца хӀокхахь дуьйцу. Цара шаьш цхьаъ хасточу хенахь аьлларш ду уьш. Яккхий цергаш йолуш вара иза, шаьш хасточу хенахь аьлла цара, масала, байтий хьадалийна кху. Йоккха барт йолуш вара и къонах аьлла, цхьаъ хесточу хенахь аьлла. Иза оцу шиӀрашка хьаьжча хаьа вайна, Ӏарбоша мадхь еш хилла. وقوله, цуьнан дош хӀокху хьадисехь долу, أشكل العينين боху, وهو إذا حمرة في بياض العينين, вай бӀаьргаш чохь долу кӀайла дуй, зрачок Ӏаьржалла дӀаяьлча кӀай ду-кх вай бӀаьргаш чохь. И кӀайла жимма цӀелле тевжаш дара цуьнан, шу кӀай а доцуш, жимма цӀелле тевжина, иштта бӀаьргаш дара цуьнан. И бохург ду иза боху. وأما المنهوس боху, وهو إذا قليل لحم العقبين, кӀажош тӀера жижиг кӀезиг дара бохуш дерг ду боху. وعن أبي الطفيل дийцина, رضي الله عنه، قال, цо элира: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар гира шена, وما على وجه الأرض رجل رآه غيري. وما على وجه الأرض, хӀокху лаьттахь ма вацара, رجل, къонах, رآه غيري, и воцург суна гина. Яъни, и санна къонах гина вацара шена хӀокху дуьнен тӀехь. Аьлча муха хир дара иза? ХӀокху дуьнен тӀехь цхьа а къонах гина вацара суна иштта чӀогӀа. Цецваьлла аьлла цо. Абу Туфайлас. قال الجريري, цо боху, فقلت له: كيف رأيته؟ Муха гира хьуна иза? فقلت له, ша цуьнга аьлча, فقلت له, Жаририс ша цуьнга элира боху: كيف رأيته؟ Муха гира хьуна, муха вара и пайхамар, Ӏалайхиссалам? قال, цо элира: كان أبيض, кӀай вара иза, مليحا, хаза вара иза, حسنا боху маьӀна ду иза. مقصدا, юккъерчу барамехь вара иза, متوسطا боху маьӀна ду иза. مقصدا، متوسطا. وعن البراء дийцина, رضي الله عنه، قال: ما رأيت من ذي لمة, еха месаш йолуш стаг гина ма вацара шена, яъни лерг тӀилдигал ваьхьа йолуш боху ду, иштта кхозуш месаш йолуш. Иштта ваьхьа яхана меш йолуш, и санна хазниг гина ма вацара шена, حمراء, цӀе духарца, من رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарал, зоккха дуьйцуш дерг, цӀе бурда йоьхьа, оба, ваьхьа яхана меш йолуш, цунна шена гина куц ду цунна дагадогӀуш. И санна хазниг гина ма вацара шена. ЦӀе боху оккха, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь цӀе хӀума ма лелий ма аьлли, цкъа цӀе хӀума ца ма гина-кх цо. ХӀинца хӀокхахь цӀе аьлла деана. Оцу шайх Хьамидул Маданис элира-кх, Александрит ву долуш, и цӀе хӀума хӀокхахь хилча, цхьаволчун моьттур ду цо цӀе хӀумаш лелийна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀе хӀума ма лелий ма аьлла кхечара, кхечара ма лелий аьлла, цо муха лело? ХӀан-хӀа, хӀокхахь цунна тӀехь хилла йолу бурда ю, оба. ЦӀе хилла иза, хӀокхо حمراء аьлла. Дукхах болу бос цӀе, юккъахь Ӏаьржа тамми полоскаш йолуш. Иза ерриг цӀе яцара иза. Еккъа цӀена цӀе хилча ца магийтина, яъни элчано, Ӏалайхиссалам, ма лелий цкъа цӀе хӀума аьлла, еккъа цӀена цӀе хилча. ХӀунда оцу цкъа цӀечу хӀумано дукха чӀогӀа хьакъасто хьо массо а аг мел, мел волу цӀечу хӀумане ма хьожа, можа цӀечу хӀумане дӀахьуьйра-кх бӀаьргаш. Цундела реклама кхиъ барул можа цӀе ма олу. ХӀунда воьдург вогӀу тӀехьежийтархьама. Оцу кеппара цкъа цӀе йолуш йолу хӀума, пайхамар, Ӏалайхиссалам, эццахь хилла бурда муха ю? ЦӀе хилла и боху оцу Хьамидул Маданис. Цу юкъахь Ӏаьржа полоскаш хилла. Цкъа цӀе хилла яц. Иза Ӏаьржа полоскаш йолуш йолу цӀечу хӀуманах вай хӀун эр ду? ЦӀе къорза боху ма дацарий? Дукхах болу боссе хьаьжча, цӀе яра иза аьлла, иштта дитина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта хазниг гина ма вацара шена, شعره يضرب منكبيه, цуьнан белшка охьайоьлхуш, белш тӀе кхаччалц боху дац, белшка охьайоьлхуш меш яра цуьнан, яъни охьакхаччаза. بعيد ما بين منكبين, шина белш юкъахь чӀогӀа гена яра цуьнан, яъни шуьйра белш яра боху. ХӀокху шина белш юкъа меттиг, хӀара расстояние юкъа. ЧӀогӀа гена яра цуьнан, яъни шуьйра яра цуьнан белш. ليس بالطويل, чӀогӀа вехий вацара, ولا بالقصير, лохий вацара иза. Шайна-шайна дагадогӀуш долу хаза-хаза куьцаш ду кхара дуьйцург. عن علي رضي الله عنه قال, Ӏелас элира: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар ца хилла, بالطويل, веха, лекха тӀех вехий вацара иза. ولا بالقصير, я лоху вацара иза. حسن الكفين, шуьйра куьйгаш дара цуьнан, والقدمين, когаш. ضخم الرأس, боккха корта, ضخم الكراديس, голаш анди, суставаш, даьӀахкаш. طويل المسربة, кисташ тамме йолуш. وإذا مشى, шен вахарехь, кхузахь хӀара иза боху зарфиятан ду, шартан дац. Цундела, وإذا مشى, ша воьдучу хенахь, تكفأ تكفيا, аьтту агӀо, аьрру агӀо тевжаш воьдура иза. Яъни нис иштта, бад санна хи чухула нис воьдуш дерг. Хаза тамашийна хуьлу болар. Цхьа гуттар техкаш дерг хаза ца хуьлу, кхийсалуш дерг ца хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀогахь ма далийра вай куц. Лакхенера охьавуш санна, охьабуьллуш болу ког дап, дап, чехка а вадар иза. ХӀинца хӀокхахь муха далийна цо кац? Шен вахарехь, аьтту агӀор, аьрру агӀор жима дӀа а сатаьӀаш водар иза. Сетташ воцуш, нис дӀа а доцуш, кхийсалуш доцуш, цхьатерра жима дӀа а сатаьӀаш вахар ду иза. Уггар хаза болар дара цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. كأنما ينحط من صبب, цхьана лакхенера охьавуш санна, иштта аккуратно буьлкъа ког иштта, иштта, иштта. Водари пайхамар, Ӏалайхиссалам. لم أر قبله ولا بعده. Цул хьалха а ца гина суна, я цул тӀаьхьа а ца гина суна, مثله, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и санна волуш волу стаг. Цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а гина вац шена, аьлла Ӏелас, радияллаху анхьа. وعن عائشة رضي الله عنها, Ӏайшас дийцина, قالت, цо элира: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар вацара, يسرد سردكم هذا. Иштта хӀинца аша ма дуьйцу чехка къамел деш аьлла Ӏайшас. Яъни цхьамма чехка къамел дечуьнга аьлла ду цо. Сиха къамел деш цхьаъ гичи, эццахь аьлла хир ду-кх цо тӀаккха. سردكم هذا боху, аша дуьйцуш санна чехка боху. Элча вацара يسرد, чехка къамел деш. سردكم هذا, хӀинца аша ма дийццара, чехка ца дийцара пайхамар, Ӏалайхиссалам. ولكنه, вара и пайхамар, Ӏалайхиссалам, كان يتكلم, къамел дора цо, بكلام يبينه, билгал деш. Кхечу хьадисехь аьлла цо, цкъа-цкъа кхузза алара цо хӀума, юха-юха кхетош стаг. ПаргӀат дийцара, текхаш ца дийцара цо пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ца аьлла ца волу батӀи а вацара иза. Делахь, يسرد аьлла. Хилла вац элча, чехка дуьйцу, чаррррр къамелаш ца дина цо. Я цхьа текхаш къамел ца дина цо. كان يتكلم بكلام يبينه. ХӀора дош билгал доккхуш къамел дора элчано, Ӏалайхиссалам. فصل. Юкъа хан йолуьйтуш, хӀора дашана шен предложени чекхъяьлча саца а деш, кхета а веш. يحفظه من جلس إليه. Цуьнга охьахиъначун коьрта чохь лаьтташ. Иза стаг кхеттал кхета а веш, дӀалора цо и къамел, миччу хенахь хаьттича цунна юха дага а догӀур долуш, даг чохь латтара царна къамел. Иштта элчан, Ӏалайхиссалам, цхьадолу куьцаш хьахий вай тахана, лаьттахь уггаре хаза Дала куц деллачарах ву и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокху лаьтта букъа тӀехь уггар хаза гӀиллакхаш хилларг ву иза, гӀуллакхаш хилларг ву иза, куьцаш хилларг ву иза. Оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан уммат ду вай, иза вай хила деза. Цуьнан куьцаш ха касбий мел долуш долу, вайга даккхалуш долу гӀиллакх, жим-жим цунах тасадала гӀерташ. Оцу лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.